Timseflidin i d aɣ-d-isellen, imsehnayen, timsehnayin i d aɣ-d-yettwalin, azul fell-awen, anṣuf yis-wen i tikkelt nniḍen. Aql-aɣ nuɣal-d i wakken ad neqqim yid-wen. Twalam, yura dagini timlilit d imdukal n Sonia. Yebɣa ad d-yini d imdukal n Sonia ara yilin tameddit-agi. Sonia d tinebgiwt kan, aql-aɣ yid-wen. Srid, nessaram ad nesɛeddi tagnit yelhan jmiɛ am akken i d-nniɣ. Arqal ay d-iṣaḥ wawal, tura s-nefk kan awal i Dda Akli, d netta ara yesselḥun timacinin ass-agi. Tella yid-neɣ Nna Taseɛdit, tella Laetitia, yella Ɛumar, tella Faṭima, llant snat Faṭimat, tella Faṭima, tella Ṭimuc, tella yemma Ǧuhra daɣen, mazal wiyaḍ ad d-kecmen ar deqqal, Tani Dila, Tani, nwa daɣen mazal ur d-yekcim ara, Ḥakima, mazal ur d-kecim ara, Zakiya, Meqqran, Arezqi, mačči d yiwen, imdukal n Sonia, atni dagini, ass-a ad rreɣ asawaḍ ar ɣur-sen, u kunwi d kunemti, ma d agla tebɣam ad tessiwlem, ad tettekkim yid-neɣ di temlilit-agi neɣ deg usihar-agi, asawaḍ ɣur-wen akken ma tellam. Akli, asawaḍ ɣur-k, azul fell-ak, ad sen-iniɣ yakk azul akken ma llan dagini, yiwen yiwen, maca ad nezwir s Dda Akli, azul fell-ak. Azul a Sonia, azul imsefliden, azul i yimeddukal-inem, i terbaɛt lxir-agi i d am-d-iḍewren, i d am-d-yezzin, axaṭer am akka neẓra, yeqwa wawal, yella akka wawal i heddren wiyaḍ, tura ass-agi nusa-d i wakken ad d-nbeggen, ad d-nini ayen nessen ɣef Sonia, ad d-nini anta-tt tmeṭṭut-agi, ad d-nini ansi d-tekka, ansi d-tefruri, ad d-nini d acu txeddem, ad d-nini d acu texdem, ad d-nini yakk tameddurt-im i wakken ad tettwassen mliḥ Sonia, u ad ẓren belli tettwaɣleḍ, yernu nekkni mačči d wid ireggmen. Xas ulamma yella anida izad wawal, nekkni d Leqbayel irkelli, ay yelhan d ssmaḥ, ay yelhan d tadukli, ay yelhan d tagmat. Qqaren-ak win ireṣṣun tagmat ad tt-yaf, win ireṣṣun lada ad t-yaf. Tanemmirt, i ass-agi ad issineɣ iman-iw yid-wen, xaṭer ar tura mazal ur ẓriɣ ara anti d Sonia, mazal ur ssineɣ ara anti d Sonia. Mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ ad d-afeɣ isallen werǧin t-walaɣ di ddunit-iw, werǧin i sen-sliɣ, almi uɣaleɣ ttcukkuɣ deg iman-iw, qqareɣ-as balak mačči d nekkini. Tanemmirt a Akli, ad nɛeddi ɣer Nna Taseɛdit, azul fell-am. Azul fell-am, azul imsebriden, azul i wid i d-ittḥessisen, azul i leḥbab-im akkit yellan dayi. D acu ara d-iniɣ, zgan deg mi kem-ssneɣ, d yelli-s n tfamilt, tameṭṭut yellan nnig medden, nnig lxalat, ur sɛiɣ ara d-iniɣ, zgan. Nessen-ikem tesɛeddayeḍ xilla lweqt-im i medden akkit, bac ad aɣ-tesfehmeḍ, bac ad aɣ-tesfehmeḍ leɛqel, d la culture akkit n tmurt-nneɣ, d lehḍra-nneɣ, d iles-nneɣ, txeddmeḍ ayen yellan d lɛali, mačči ayen yellan diri. Donc, ad d-iniɣ i lɛibad kem-d-iẓerren s udem nniḍen, il faut pas ad kem-ẓren f udem nniḍen, ad kem-ẓren f udem akken ad d-nenna tura, akken ad kem-nessen. Tanemmirt-im a Nna Taseɛdit. Laetitia, asawaḍ ɣur-m. Azul fell-am. Azul fell-am a Sonia, azul akk imeddukal-iw akk yellan dagi, azul fell-asen akk. Ad d-iniɣ akk tanemmirt-nsen akk. A Sonia, seg wasmi kem-nessen nekkni, ssneɣ-kem déjà la première di la chaîne 2. Ḥemmleɣ-kem aṭas, aṭas, di la chaîne 2. Tuɣaleḍ ɣer la radio Numidya, toujours neṭṭafar-ikem. Ɣur-m mi nessen akk ifennanen, akk les chanteurs, akk Leqbayel. Je crois, ɣur-m akk i s-nesla akk la première fois. Tout win d-iɛeddan akk ɣur-m nsell-as, tɛawneḍ-aneɣ aṭas, aṭas tmeslayt taqbaylit. U truḥ, truḥ ala dagi di Fransa, mi kemmini ɣur-m, ur tt-nettu ara, kem-tcekkeɛ aṭas, aṭas, mi tanemmirt-im, kemmel kan akkagi, afus deg ufus, ur kem-nettaǧǧa ara, aql-i toujours ɣur-m yella. S ttawil, s ttawil kan. Ad m-d-iniɣ tanemmirt-inem mliḥ, mliḥ. Am nsemmi ɣur-m d aɣerbaz. D aɣerbaz n tmaziɣt. Tanemmirt ula d kemmini s teɣzi leɛmer-im. Ɛumar, azul fell-ak. Azul fell-am a weltma Sonia, azul akk ɣef imeddukal-im, ɣef wid kem-iḥemmlen, wid yellan di live, azul akk fell-awen. Ah bah, Sonia Ḥmed, nekkini, d'ailleurs, tabaɛeɣ radio, bon, la chaîne 2, c'était les années 80, la fin 80, akkagi tabaɛeɣ radio la chaîne 2. Découvert-kem les environs du début des années 90, i kem-ssneɣ, mačči mi taggara-agi. Sonia akken tt-nessen, d tanaṣlit, tin ara d-ternuḍ ad d-taǧweḍ tamusni, tin i d-yettaken mebla ma tiwi sɣur-k, mačči akken i nesla, akken i d-heddren akk fell-as, xaṭi. Sonia tella fell-as la pression ussan-agi n tismin akked, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara d acu i yuɣen akk akkagi Leqbayel-agi-nneɣ, c'est malheureux. De toute façon, يعطيكم الصحة. La bibliothèque. C'est la bibliothèque kabyle. Ad k-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-nwen i kunwi, yakk akken ma tellam, tanemmirt ɣef tekḍi-nwen neɣ la fidélité-nwen. Faṭima Ṭimuc, azul fell-am. Azul akk fell-awen, azul a Sonia, azul akk i wid i d-yettḥessisen, azul i yimeddukal-nneɣ akk akken ma llan daymi. Sonia, nessen-ikem si zik. Ur nesɛi ara akk acu ara d-nini seg wayen i kem-nessen si zik, deg wayen i kem-nessen di la chaîne 2, akken i d-nnan yimezwura, si la chaîne 2 i kem-nessen, alammi d ass-a nettabaɛ-ikem. Sonia, aṭas i ttagmen, aṭas n lɣaci deg-s, ugmen deg-m tamusni, d leḥsed akked tismin kan i yeqwan di Leqbayel-nneɣ. Ilaq ara ad xedmen akka, wa ad yettali ɣef wa. Ur ilaq ara, aṭas i tumneḍ, aṭas i txedmeḍ d lxir. Ilaq ad ak-rren lxir, mačči d ccer ara m-xedmen, ad heddren akka fell-am, ad heddren s deffir-m, voilà. D ayen yelhan kan i d-teqqareḍ, ulac acu i d-tenniḍ d ayen n diri. Toujours d ayen yelhan, tidwilin-im akk, win i yuɣalen ɣer deffir ad tent-itabeɛ, si zik almi d tura. Di la chaîne 2 almi d tura, kemmini tettmeslayeḍ ḥaca ayen yelhan. Ayɣer ara ttmeslayen fell-am ayen ur nelli ara, ayen ur ilaqen ara ad t-id-inin wiyaḍ? Ur ilaq ara ad mmeslayen fell-am annect-a-yini. Yenɣa-kem laman, a Sonia, tettgiḍ-asen akk laman, tefkiḍ-asen yakk laman, tefkiḍ-asen akk tamusni, ttawin akk seg-m tamusni, ttekken-am-d s deffir. Meɛna, kemmini kemmel d ubrid-im a Sonia, tanemmirt-im aṭas aṭas, ulac d acu ara kem-isseɣlin, ulac d acu ara kem-issegmen ɣer lqaɛa, aql-aɣ yakk yid-m, nḥemmel-ikem yakk a Sonia, ulac win ara kem-isseɣlin, ncallah. Abrid-im d abrid yelhan, ncallah. Tanemmirt-inem. Yemma Ǧuhra, azul fell-am ula d kemmini. Azul a Sonia weltma, azul fell-awen akk. Bac ad d-iniɣ fell-am. D tameṭṭut i ixeddmen lecɣal-is, i yelhan d la radio-ines, i medden lehhan d yid-s. Ur ẓriɣ ara amek leɛbad am wigi, ẓriɣ d acu i sɛan deg uqerray-nsen. Ɛerqen-iyi lehdur. Nehṛ ɛerqen-iyi lehdur, axaṭer ulac d acu ad d-iniɣ deg zzgen. Tameṭṭut d tinifit, d taḥurmit, txeddem lecɣal-is. Kemmel akka a weltma. Ur ttḥessis ara i leɛbad. Nekkni deffir-m, zdat-m, deffir-m, anda tɛeddaḍ ad nili d yid-m. Ur ttaggad ara. Afud igerrzen. Voilà. Tanemmirt a yemma Ǧuhra. Ǧǧiɣ Faṭima d taneggarut, ayɣer? Xaṭer nettat i yettɛawanen, ttiskrukiɣ lɣaci, akken i nxeddem d les escrocs di snat yid-nteɣ. Nekkini dagini, nettat dinna di Paris, Leqbayel akk tuker-iten. Atan ihi, asawaḍ ar ɣur-m a Faṭima, azul fell-am. Azul, azul i tzeǧǧigt idurar. Ayen i d-nenna fell-as drus. Ayen i d-nenna fell-as drus, lmuḥal ad tt-nettu Sonia ɛzizen. Hadi d tismin i yenɣan fell-as, d tismin i d-isheblen leɛrac. Sonia nessen-itt deg zik, mačči am tura. Aṭas i d-nugmer di teɛwint-is. Mi medden bɣan ad tt-rẓen, Sidi Ṛebbi ur tt-iẓruẓ ara. D'accord yid-s i yella. Subḥan. Nettmenni-as Radio Midi ad teddu ad ternu. Iɛdawen afus, iɛdawen afus ɣef wulal. Ncallah. Ssalameɣ akk igad i d-ismeḥsisen, igad yellan yid-neɣ deg. Tanemmirt. Tanemmirt. Voilà. Tanemmirt-nwen akken tellam da. Nniɣ-d mazal ad d-ilin wiyaḍ ad d-kecmen ar deqqal. Tura ad s-fkeɣ awal i Dda Akli, xaṭer netta i ɣ-d-ijemɛen ass-a. Ur ẓriɣ ara ɣef wacu ara nehder, maca am akken qqaren, taflest deg-k, xedmeɣ-ak confiance a Dda Akli. Nekkni tura d acu i nebɣa? Nebɣa ad nekkes leɣlaḍ, nebɣa ad d-nesban tidet. Nebɣa widak-agi i la yesfuǧǧuɣen, widak-agi i la iheddren berra n unnar, ad d-uɣalen s annar, axaṭer d annar kan i d abrid. Nekkni ass-agi ayɣer i d am-d-nessawel s imeddukal-inem? Nessawel-am-id i wakken ad nekkes leɣlaḍ, i wakken ad ẓren lɣaci anta i d Sonia, i wakken ad nẓer ansi d-tefruriḍ, i wakken ad nẓer tameddurt-inem d umezruy-inem, axaṭer d tameṭṭut yesɛan amezruy qlil, zemreɣ ad d-iniɣ d argaz d tameṭṭut, axaṭer ulac, qlilit yergazen i yellan akka am kemmini, ɣef umecwar txedmeḍ, ɣef umennuɣ i d-tewwiḍ, ɣef tnaṣlit-im, ɣef tutlayt-im, ɣef imawlan-im. Zemreɣ ad am-d-iniɣ aseqsi, anta i d Sonia At Ḥmed? D nekkini. D nekkini Sonia At Ḥmed. Sonia. D tidet. Ma ad am-d-tiniḍ ansi d-tefruriḍ, ansi d-tekkiḍ, i wakken ad ẓren medden belli tameṭṭut-agi tesɛa tawacult, tesɛa taddart, tesɛa imawlan. Nekk d Sonia, yelli-s n Ɛebdennur, mmi-s n Si Ǧeɛfer Ayt Ḥmed, ad fell-asen yeɛfu Rebbi ad isin yid-sen. Amek ad d-iniɣ, ɛerqent-iyi. N At Yeḥya, n At Ḥmed, voilà, taddart-iw n At Ḥmed. Luleɣ-d di la Pointe Pescade i zedɣeɣ, luleɣ di la clinique Saint-Eugène, Buluɣin tura. Zedɣeɣ di Columbus, Ohio, si 2000, aql-aɣ di 2020, 20 iseggasen ayagi i lliɣ dagi di Marikan. Acu nniḍen i tebɣiḍ ad teẓreḍ? Yewɛer usteqsi-ik a Dda Akli. Mačči yewɛer, c'est-à-dire, ansi d-tefruriḍ, am akken neẓra tettwacuddeḍ ar twacult n At Ḥmed, tettwacuddeḍ ar Ccix Muḥend, seg uẓar, seg uẓar i d-uɣeɣ aḍar. Seg uẓar i d-uɣeɣ aḍar. Ha-t-an, tawacult n Faḍma n Sumer, lakked Ccix Muḥend Ulḥusin. Lakked Lla Faḍma daɣen, Lla Faḍma weltma-s n Ccix Muḥend. Zemreɣ ad awen-d-iniɣ, gar tacciwin ffɣeɣ-d ɣur-s. Nekkini, Sonia Ayt Ḥmed, ffɣeɣ-d ar setti. Lla Faḍma, kra n wayen i texdem zik-nni, ad txeddem Sonia di lqern wis 21. Ha-t-an ihi. Am akken neẓra, aɣerbaz n Ccix Muḥend d aɣerbaz lqayen di tutlayt taqbaylit, dɣa tugmeḍ-d akka cwiṭ sɣur-s, axaṭer qqaren-ak, ttilin bab n wakal, ttilin bab n wawal. Kemmini tesɛiḍ akal, tesɛiḍ awal. Nɛam, s teɣzi n leɛmer-ik, tanemmirt. Tura ad aɣ-d-tiniḍ anda teɣriḍ, asmi i d-tesɛeddaḍ aɣerbaz-im amezwaru, d acu, ẓriɣ nekkini teḍra-yam yiwet tedyant, nebɣa ad tt-id-nini i lɣaci-agi, i wakken ad ẓren si melmi d-tebdiḍ imenɣi ɣef tutlayt, ɣef tnaṣlit. Tanemmirt. A Dda Akli, ad yeqqar Dda Smaɛil, tettuḍ ad d-tiniḍ belli kemmini la FFS. Ur ẓriɣ ara. La FFS, nniɣ-awen inemlayen, s tidet d aɣerbaz-nneɣ. Wagi ad t-id-adreɣ ma ad d-uɣaleɣ, ma ad d-awḍeɣ ar wamek i uɣaleɣ d Sonia i tessnem ass-agi. S tidet, nekkini ass amezwaru ideg kecmeɣ lakul, ɣriɣ deg uɣerbaz n teqcicin, l'école de filles Raïs Ḥmidu, i yellan la Pointe Pescade. Sin akin, ɣriɣ di le CEM, nouveau CEM Miramar. Mbeɛd, ruḥeɣ ɣer lycée Ibn Khaldoun, i yellan daymen di Miramar. Sin ɣer-s kecmeɣ ɣer tesdawit n Buzerriɛa, dɣa dinna i ssneɣ le professeur Leḥlu, din i ssneɣ Xaled Tazaɣart, din i ssneɣ yakk les militants, les militantes. Aṭas n ubrid, aṭas n leqdic i neqdec jmiɛ dinna di tesdawit n Buzerriɛa. Ha-t-an ihi anda i ɣriɣ. Umbeɛd, arǧu. Umbeɛd mi d-ffɣeɣ si tmurt, mi kfiɣ yakk almud-iw irkelli, mi d-innulfa l'informatique, ruḥeɣ xedmeɣ une formation di Lqebba. Sin akin di la Suisse ɣriɣ ar COREF, i wakken ad uɣaleɣ ad ttakeɣ les conseils i lɣaci. Xedmeɣ, amek neqqar, coach de vie neɣ life coach. Xedmeɣ ayagi-nni di Lausanne, i widak ur neẓri ara. Dagi di Marikan, xedmeɣ billing and coding, ɣriɣ di l'université, Franklin University, dagi di Columbus, Ohio. Nekkini d acu bɣiɣ ad kem-id-smektiɣ, asmi teqqareḍ quatrième année primaire, teḍra-yam yiwet tedyant akked yiwen n ccix di les années, ur ẓriɣ ara ma 80 neɣ asmi teqqareḍ quatrième année primaire, bɣiɣ ad ɣ-tt-id-tiniḍ i wakken ad tt-issinen. Tagi-nni weḥd-s, tagi d yiwet n tedyant ur tettuɣ ara ṭul ddunit-iw. Xas ulamma llant tedyanin nniḍen si uqbel ayagi, asmi kecmeɣ ɣer lakul, lliɣ sɛiɣ 6 iseggasen di leɛmer-iw. Iḍher-ak lḥal, nekkni ɣur-neɣ deg uxxam, taqbaylit, tarumit. Taɛrabt, ala, ala. Ur netteffeɣ ara ar berra, iwakken ad nelɛeb di berra akked warrac, iwakken ad neḥfeḍ taɛrabt dinna. Yettusemma almi d asmi kecmeɣ ar lakul, xas ulamma di Lezzayer i luleɣ, di Lezzayer i d-gmiɣ, maca mi ara ffɣeɣ akkagi, tteffɣeɣ d imawlan-iw, leɛmer-i ffiɣeɣ ad urareɣ la marelle di berra, neɣ ad ruḥeɣ ad leɛbeɣ d warrac d teqcicin, am akken xeddmen lǧiran-nneɣ. Yettusemma asmi kecmeɣ ar lakul tikkelt tamezwarut, icebba-yi-d Rebbi amzun ar lfinga i yi-ceggɛen. Acuɣer? Xaṭer nekkini, mi lliɣ meẓẓiyeɣ, uqbel ad kecmeɣ ar lakul, yemma tesɣaray-iyi deg uxxam. Sɛiɣ tonton Qader, s-iniɣ salut, d ɛemmi amaẓuẓ di leɛmum-iw, d gma ameqqran. Netta daɣen mi yella yeqqar lawan-nni, ttɣimiɣ yid-s ad waliɣ amek ḥefḍeɣ leqraya, ḥemmleɣ leqraya s yes. Akka, sin akin, imi kecmeɣ, ufiɣ belli ayen i yi-sḥefḍen deg uxxam, mačči d ayen i d-ufiɣ di lakul. Ẓẓher-iw amcum, asmi kecmeɣ, ass-nni skecmen taɛrabt, ass-nni arabizin kullec, uɣaleɣ akk ayen i d-ḥefḍeɣ amzun ur t-lmideɣ ara. Yeḍra-yi-d wugur gar snat n tutlayin, sin imaḍalen ma yehwa-yak, lakk snat tsutiwin, uɣaleɣ même mi ara qqareɣ deg uxxam, ad sɛuɣ les devoirs neɣ les exercices neɣ lḥaǧa, ulac wa yi-iɛiwnen, xaṭer axxam-nneɣ yakk ɣran s trumit, d nekk i d tamezwarut i d-iskecmen taɛrabt s axxam. Dinna i d-yebda ugur amezwaru. Ha-t-an ihi, ma sqewqiweɣ ttaḍsan fell-i. Xas ulamma ttawiɣ-d les notes lhan u le classement-inu yella yelha, meɛna am win, akken i k-d-nniɣ, am win yettruḥun ar lfinga. Kerheɣ ad ruḥeɣ ar lakul, axaṭer sɣarayen-aɣ s taɛrabt, nekkini mačči d tinna i ttraǧuɣ asmi kecmeɣ. Mačči s taɛrabt i d-ttṛebbaɣ. Ha-t-an. Iwa asmi ccix-nni i ken-yesɣaren taɛrabt ɣef tarix. Anɛam, winna le quatrième année, isem-is Muḥemmed Qeblaǧ, ur ẓriɣ ara ma yemmut neɣ mazal-it. Winna ass-nni, afus-agi-nni ɛziz fell-i. Ass-nni ma nniɣ-awen-d idammen i d-yeffɣen deg ufus-iw, deg iḍudan-iw, ɣef lǧal imi d-yenna Ayt Ḥmed xabit, kkreɣ-as nekkini. Nniɣ-as acuɣer xabit, yenɣa-yak imawlan-ik? Nniɣ-as pourquoi, ayɣer? Nella nhedder-d, xaṭer twalaḍ nekkni mi nella zik-nni nesɣaray-aneɣ kullec, ass-nni ihder-d ɣef le groupe des 22. Yuder-iten-id akk, yewweḍ-d ar Ayt Ḥmed, yessuṭ-it, iẓẓap-it. Nekk, xas ulamma ur ssineɣ ara aṭas, meɛna cwiṭ-nni ḥefḍeɣ deg uxxam-nneɣ, ilaq ad t-id-iniɣ. Ẓriɣ belli Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, yexdem tagrawla, yella gar wid, sɛiɣ 9 snin, 9 snin di leɛmer-iw. Deg uxxam-nneɣ ḥaca fell-as kan i nhedder. Donc, nekk ttzuxxuɣ s yisem-nni sɛiɣ, s ɛemmi-nni i sɛiɣ. Wwḍeɣ-d ar lakul, ɣban isem-is ulac. Imi d-neṭqeɣ, yewwet-iyi ccix. Imi s-nniɣ acuɣer i d-tenniḍ Ayt Ḥmed xabit, yenna-d, ḥeqqa imir ass-nni dɣa, justement, tagi ara tura mazal ur tekcim ara s aqerruy-iw, yenna-yi-d lawan-nni, Ayt Ḥmed yezzenz Lezzayer i Lmerruk. Tagi ar tura ur tt-fhimeɣ ara, ar tura ur d-ufiɣ ara win ay d-yefken tiririt n usteqsi-agi. Amek akkagi i yezzenz Ayt Ḥmed Lezzayer i Lmerruk? Dɣa ttwawteɣ ɣef wannect-nni, wwḍeɣ-d s axxam, ttruɣ, baba ad t-yerḥem Rebbi, yenna-yi-d ceggɛeɣ-kem ad teɣreḍ neɣ ceggɛeɣ-kem ad txedmeḍ lpulitik. Nekk ur zmireɣ ara ad ssusmeɣ, dɣa kemmleɣ akkenni, u ruḥeɣ ad d-awiɣ la sixième, ad ffɣeɣ si lakul-nni almi ḥusbeɣ. Ma bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer texxamt n tarda, ur yettaǧǧan ara. Ma bɣiɣ ad xedmeɣ kra, ur yettaǧǧan ara. Ccɣel gar wallen-nsen i yi-xedmen, gren-iyi gar wallen-nsen u stop. Win mi nniɣ ay d-ini isem-im Ayt Ḥmed, isem-im Ayt Ḥmed, isem-im Ayt Ḥmed, yettusemma, isem-agi-nni iḍurr-iyi akter n wayen i d-yenfeɛ seg wass-nni fi kecmeɣ ɣer lakul almi d ass-a. Ha-tt-an d acu yeḍran di lprimaire. Yalla, tura, ma yella win seg watmaten-agi, neɣ ma yella wi bɣan ad d-interveni, ad d-yini. La chaîne 2, a Sonia, amek tewwḍeḍ ɣer la chaîne 2? Ḥesra. D amecwar. La chaîne 2, la chaîne 2, lliɣ d timseflit, uqbel ad uɣaleɣ akkagi. Lliɣ selleɣ i Radio Tis Snat, ḥemmleɣ tidwilin-is. Si Smaɛil ad fell-as yeɛfu Rebbi, cfiɣ ssawleɣ-as, lliɣ sɛiɣ 7 iseggasen di leɛmer-iw, i wakken ad as-d-cnuɣ. Cniɣ-as-d di l'antenne. Ayɣer? Xaṭer d yemma i iḥemmlen radio. Tessawal, tettaru tibratin, tettekki di tedwilin. Zik-nni, uɣaleɣ ḥemmleɣ-tt, mbeɛd, ass-nni uɣaleɣ ttruḥuɣ ɣer Tewrirt Tmangellat, ar xwali, qqareɣ-asen irkelli azul fell-asen. Ttafeɣ tiqcicin akked tilmeẓyin-nni irkelli, tarbaɛt Tilelli n zik, Si Lhadi Ɛelǧiya, Naṣira, Weld Ṭaleb Karima, aṭas deg-sent tiqdimin yakk, les anciennes auditrices la chaîne 2. Ad d-taweḍ kan lawan n tezlatin, les dédicaces, ad d-nejmaɛent yakk s asqif, neɣ ɣer lemqam, lemqam Jeddi Lhadi dinna. Kul yiwet s transistor, cct, ulac. Acu yeḍran akkagi? Ad nesmeḥsis i radio akken ad d-nsel ismawen-nteɣ. Amek ad d-tesleḍ i yisem-im? Voilà, nceggeɛ tibratin. Nniɣ-as tawit-d l'adresse. Deg wass-n, ketbeɣ tibratin Sonia Lapointe Pescade, neɣ Sonia Si Raïs Ḥamidu. D nekkini, widak ur nessin ara. Ihi uɣaleɣ ttaruɣ tibratin n radio, mbeɛd skecmen-d tilifun daɣen ar Sid Ɛli Nit Qasi d Belɛid, Crif Nadir, daymen nekki tamezwarut ar usiwel. Ssawaleɣ-asen akken i ḥemmleɣ la chaîne 2, uɣaleɣ ttabaɛeɣ-tt. Sin akin nxelq-d yiwet n terbaɛt, nsemma-yas tarbaɛt Tasedda. Ttsellimeɣ fell-akent, Ayt Zuhra si Lḥerrac, Ayt Fella, neɣ Faṭma Zuhra n Bab Lwad, Meryem di la Casbah, Asya Notre-Dame d'Afrique, lakked nekkini. Tarbaɛt, nsemma-yas tarbaɛt Tasedda, nettaru à la chaîne 2, tin yestufan ad taru deg umkan n wiyaḍ, ayɣer? Xaṭer nella neqqar irkelli, kul yiwet lweqt i tt-id-iṣaḥen, daymi i d-nexdem tarbaɛt, yiwet ad taru ilmend n terbaɛt irkel. Cwiṭ cwiṭ, yuɣal Saɛid Friḥa yettas-d s axxam-nneɣ, yusa-d iwakken ad yexdem tadwilt Tteswira n taddart-iw, yebɣa ad yemmeslay ɣef Ccix Muḥend, fell-aneɣ, axxam-nneɣ, tawacult-iw, dɣa walaɣ amikru, walaɣ nnagra-nni, uɣaleɣ ttlejlijeɣ, lemmer ttafeɣ, ur tteffɣeɣ ara syin, yefka-yi-d xedmeɣ-as, amek i s-qqaren, l'indicatif i tedwilt-ines. Sin akin, Crif Nadir iɛreḍ-iyi-d ɣer tedwilt-ines di 1986. Nekkini kecmeɣ, ur sɛiɣ ara la carte d'identité, ula di ass-nni sɛiɣ les problèmes. La carte d'identité ulac, xaṭer sɛiɣ 16 iseggasen, di Lezzayer ulac la carte d'identité alamma tcabeḍ. Dɣa, baba ad t-yerḥem Rebbi yedda yid-i, yessaweḍ-iyi. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Massa Zuhra Ben Salem, lakked Riyad Twalbi, d nutni i yi-skecmen ar radio, lukan mačči d nutni ugin ad yi-ǧǧen ad kecmeɣ, la sécurité d iɛsekriwen akk i iɛussen dinna di berra. Kecmeɣ, walaɣ le studio-nni, dɣa deg wass-n nniɣ-asen, nekk dagi ara mmteɣ. Seqsaɣ-ten d acu i ilaqen i wakken ad xedmeɣ dinna. Nnan-iyi-d ilaq lbak. Ruḥeɣ uzzleɣ ad d-awiɣ lbak, mi wwḍeɣ nnan-iyi-d ilaq la licence. Nniɣ-asen tura kunwi ad tettkellixem yes-i kul ass, awi-d wagi, mazal wagi, skecmet-iyi ad xedmeɣ. Mi d-wwiɣ la licence, titularizit-iyi, ǧǧet-iyi ad xedmeɣ s ukaci, Xaṭer nekkini ɣer ɣur-i, ṛṛadyu mačči d agerdas, d ayen tesɛiḍ deg uqerru-k, deg wallaɣ-ik, d ayen i tzemreḍ ad d-tefkeḍ i medden. Meɛna nutni dinna xeddmen-tt les diplômes, ad twaliḍ yesɛa duktura, ulac acu yesɛa deg uqerruy-is. Ur ssinen taqbaylit, ur sseqdacen awalen d imeslayen, wala widak i yessnen ad xedmen, staxren-ten, ssufɣen-ten, wid ur nessin ara, widak rṣan, wwin imukan, rran-ten akk les directeurs ass-a. Ha-t-an ihi amek i d-ufiɣ iman-iw di la chaîne 2, almi d 1989. Muḥemmed Razem, ad s-iniɣ azul i tikkelt nniḍen. Muḥemmed Razem d yiwen n technicien aṭas i t-yessnen. D netta i s-yennan i Qadri Sɣir, ilaq-ak une voix féminine, ilaq-ak taqcict ad txeddem yid-k, ad k-id-tettɛawan, acu ur tt-tettawiḍ ara. D netta i yi-iqeddmen, i yi-ixedmen les présentations. Umbeɛd kecmeɣ ad xedmeɣ lakked Qadri Sɣir, ad t-yerḥem Rebbi, di tedwilt Awal s lmeɛna-s. Netta iḥekku-d timucuha, nekkini mi tfuk tmacahut ad ḍseɣ. Wagi d ccɣel-iw. Lliɣ participante, u d acu daɣen qqareɣ-as-d tibratin. Meɛna tadwilt-nni i yellan tesɛa 15 n ddqayeq, tekcem Sonia, tejbed-as amrar. Sɣezfeɣ-as amrar akken qqaren, skecmeɣ-as-d aṭas n tɣawsiwin ar tedwilt-nni, almi tuɣal d yiwet n tedwilt censurée. Tettwagzem, Awal s lmeɛna-s tuɣal s tmeqessin. Buɛlam Cirifi, uqbel ad d-tɛeddi tedwilt, ilaq ad d-tɛeddi ɣur-s. Buɛlam Cirifi, lweqt-nni, d netta i yellan directeur n la chaîne 2. Alamma tɛedda lbiru-ines, yesla-yas bac ad d-tɛeddi à l'antenne. Yesla-d, nniɣ-d, Masawat, timsiwin Masaw, yessawel-iyi-d, yenna-d, ah, d acu-t wagi? Nniɣ-as, Masawat, timsiwin Masaw. Yenna-d, d acu-t? Nniɣ-as, mesdames, mesdemoiselles, messieurs. Yenna-yi-d, ayɣer ur tessineḍ ara ad d-tiniḍ sayidati awanisi sadati? Nniɣ-as, winna s taɛrabt, deg ṛṛadyu tamezwarut ad t-id-iniɣ, mačči deg la chaîne 2. Yenna-yi-d, est-ce que yemma-m tfehhem imeslayen-agi d-teqqareḍ? Nniɣ-as, ala. Yenna-yi-d, amek ad d-thedreḍ tutlayt ur tfehhem ara yemma-m? Nniɣ-as, kul ass as-d-ttɛawadeɣ, ma ur tefhim ara ass-agi, ad tefhem azekka. Ma yella ur d-neqqar ara imeslayen-agi-nni n tmaziɣt, ulac win ara ten-yissinen. Akka. Dɣa akkenni i teddimari tmacint-iw. Ha-tt-an amek i kecmeɣ ṛṛadyu tis snat. Ahan, atan tekcem-d Tani Dila, ma tebɣa ad d-tini awal, axaṭer nnan-d yakk awal amezwaru, Tani Dila, ma tebɣiḍ ad d-thedreḍ. Azul a Tani Dila. Azul fell-awen. Ak-id-fkan di leɛnaya-wen, parce que walaɣ live-nni. D acu twalaḍ di live? Sexsit les micros-nwen parce que la qualité de son telha ara. D'accord. Ad zzizeɣ cwiṭ iman-iw. Ḥader kan a Faṭima, teṭṭes dinna. Ḥader a Faṭima. S'il vous plaît. Aql-iyi ur gganeɣ ara sagi. Voilà. Sexsi kan micro-inem dayen. Ma tebɣiḍ ad thedreḍ, Saɛdi. Voilà, ha-t-an. Tani Dila, awal ar ɣur-m. Azul fell-awen, ay imsefliden, a wigad ɣ-d-isellen lawan-agi. Donc, nekkini Sonia ssneɣ-tt, ur sɛiɣ ara la chance ad tt-issineɣ la chaîne 2, parce que j'étais peut-être la nouvelle génération. Mais mbeɛd 2012, ssneɣ Sonia. C'est récent, oui. Donc, ssneɣ i la radio Numidya. Ssneɣ ara Sonia, ssneɣ radio Numidya, ssneɣ ara Sonia. Donc, comme les autres auditeurs, sellen les chansons non-stop, des fois. Donc, mi sɛiɣ, parce que lliɣ di lɣerba. Donc, ulac la radio dagi, ilaq ad tceɛleḍ YouTube bac ad tesleḍ i teqbaylit. Donc, ma qqimeɣ deg uxxam, sɛiɣ lweqt, ceɛleɣ radio Numidya. Donc, dqiqa kan, dqiqa. Naɛam. Dqiqa, asma d-uɣal Tani Dila. Ad k-rreɣ awal, Yakli. Mi d-tenniḍ tura, ayagi akk i d-tesɛeddaḍ di la chaîne 2, kemmel, Tani Dila. Anɛam, ɛeslama-m. Ur nezmir ad neǧǧ l'antenne vide, daymi. Désolée, oui, je comprends. Donc, nɛawen, voilà, ssneɣ, ma qqimeɣ deg uxxam, ceɛleɣ la radio Numidya sur le site, tteffɣent-iyi-d les chansons, tteffɣent-iyi-d la radio. Donc, comme on est di lɣerba, Sonia tettkakru, selleɣ amek akken i d-qqaren fell-as, tettkakru. ulac ma thedreḍ, des fois on est isolé. Surtout avec des problèmes et tout, donc ulac wa k-id-ifehmen des fois. Donc, des fois, lliɣ dans un besoin vraiment, ilaq ad hedreɣ i quelqu'un, j'ai pas trouvé, les jeunes, de l'engagement du kabyle, des fois, ils sont trop, bzaf qesḥit. Donc, j'ai contacté Sonia, Sonia, vraiment. Tameṭṭut vraiment, et je veux, il n'y a pas beaucoup de femmes am nettat, malheureusement. Neɣ ma llant kan nettat ccmat nettat, parce que nekkni s Leqbayel, malheureusement, malgré nesɛa le sang kabyle, que Faḍma n Sumer, neɣ amek i d-tenniḍ, jida-m Faṭima-agi At Ḥmed. La Faḍma. La Faḍma d nettat i s-yennan atan i d-ila i Ccix Muḥend, asmi i d-yenna taqcict ibedden ar ṭṭaq, ilzem-itt ṭṭlaq, tenna-yas imi ara s-tebruḍ amek ara s-tgeḍ i uleqqaq. Taqcict ibedden ar ṭṭaq, d lxiq ay txaq, d aḍu n leḥbab i tectaq. D yiwet n tmeṭṭut tessusem gma-s i yellan d netta i yettaken iwellihen i medden. Yebɣa ad yebru i tmeṭṭut-is axaṭer tḍall-d si ṭṭaq, d nettat i t-iḥebsen. Ah, c'est bien. Hata. Donc, c'est ça. Donc, tameṭṭut si zik tesɛa awal-is. Ouais. Donc, nniɣ-am, ccɣel, lḥaǧa-agi mačči d ajdid ma teffeɣ-d tmeṭṭut gar-aneɣ, ma tefrari tmeṭṭut gar-aneɣ. Mačči d ajdid, nesɛa-t depuis Kahina, depuis Dihya, je veux dire. Dihya, Faḍma n Sumer, Faḍma n Sumer, à l'époque, tella d tameṭṭut, mais lḥemdullah, ulac wi tt-icemten, teffeɣ-d s lqima-s, s lqedr-is. Xaṭer llan yergazen. Smeḥ-iyi kan a Samia, malheureusement, la nouvelle génération-agi, mi d-tefrari hat tmeṭṭut, Meɛtub, tqeddec di tmusni, mais ad tcemten. Ilaq ad ten-nḥaṣer. C'est trop. Bezzaf, tameṭṭut taqbaylit, surtout llan lɣaci, kul yiwen amek yetturebba. Mais ẓriɣ ara, ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma d Ɛumar i ilaq ad yeɣleq amikru-ines, neɣ anwa i yettwassen. Sɛiɣ asteqsi. Keččini, ɣelq-it, ɣelq-it mi d-tusa nnuba-k, Leytidi, akken ad d-tmeslayeḍ. Tani Dila, tani tenniḍ-iyi-d belli zik-nni tettkukruḍ-iyi ɣef wayen i d-heddren fell-i. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu i d-heddren fell-i, wacuɣer i tettkukruḍ? Xaṭi, ttkukruɣ parce que ur kem-ssineɣ ara, kukreɣ belli que Sonia Ayt Ḥmed, c'est un grand nom. En plus, akka, ugadeɣ akk ad kem-contactiɣ parce que c'est comme, ẓriɣ ara amek theddreḍ daɣen, parce que vous êtes direct. Direct i theddreḍ, donc kukreɣ en quelque sorte. Akka, tanemmirt-inem. Nekkni aql-aɣ dagi am akken i d-nniɣ, ulac win i ɣ-d-iqesden, ur nettwexxir ara. Ayen sliɣ, wayen d-ufiɣ, mačči kif kif. C'est pour ça, il faut pas, c'est pas juste de juger quelqu'un qu'on ne connaît pas. C'est ça le problème, nekkni s Leqbayel. On juge des personnes qu'on ne connaît pas. D winna. C'est assez, bzaf. Tagi teḍra-yi-d di New York di 2014, asmi ruḥeɣ ɣer din. Aṭas n yemdanen i d-ufiɣ wehmen, nnan-iyi-d: "Kemmi d Sonia?" Nniɣ-asen: "Ih, mačči akkagi i ɣ-d-hedren fell-am, mačči akkagi i kem-nettwali." Ayɣer? Xaṭer medden heddren, daymi d-qqareɣ medden ttwalin s wallen n wiyaḍ, sellen s imeẓẓaɣ n wiyaḍ. Umbeɛd imi i d-walan ufan belli c'est une femme simple am nekk am medden, ur ttkerriceɣ, ur tteɣẓaẓeɣ, leḥḥuɣ am nutni, setteɣ am nutni, ass-nni qerrben-d ar ɣur-i aṭas lɣaci. Alhamdulillah. Donc, voilà, d annect-nni, j'espère que, ssarameɣ-am afud igerrzen. Bonne continuation deg wayen i txeddmeḍ, aql-aneɣ dagi yid-m, ayen umi nezmer ad kem-nɛawen. Voilà, d ayen i zemreɣ ad d-iniɣ. Et j'espère que la communauté-nneɣ ad teḥbes, ad beddlen, parce que c'est, ad tselleḍ ar gma-s, les personnes meqqrit, ilaq ara d lɛib vraiment, argaz ameqqran ad tesleḍ ireggem tameṭṭut, ahat, ẓriɣ ara, d lɛib ameqqran. Argaz, nekkni taqbaylit amek tella zik, ur ireggem ara argaz tameṭṭut. Argaz ad iḥqer irgazen di berra, mačči d tilawin i iḥeqren irgazen. Yerna ttfiqen. Et malheureusement, tura newweḍ win yeswan taqraɛt, win yeswan, d Allah ɣaleb, akka i tt-id-nini, d ayen yellan. Ad iruḥ ɣer lmikru, ad ihedder ɣef tlawin. Je trouve d lɛib quand même, ilaq ad nbeddel ciṭuḥ. Ahat ad sen-id-ihdu Rebbi, d ayen ad d-nini. Tanemmirt-im. Tanemmirt a Tani. A Dda Akli, ad nuɣal ɣur-k. Mi d-tenniḍ yakk amecwar-agi akk i d-tewwiḍ deg umaṭṭaf wis sin, tettwassneḍ s yal tibḥirt tajeǧǧigt, axaṭer tinna, Canal Plus. Am akken cfiɣ nekkini, texdem une révolution à l'époque, la chaîne 2, c'est le système unique i tt-yeṭṭfen, ma kemmini terẓiḍ tilisa n tugdi, txedmeḍ une émission pour les jeunes, dɣa s yis i tettwassneḍ. Canal Plus, mačči s yal tibḥirt tajeǧǧigt. Après, tura, c'est-à-dire, ilaq ad aɣ-d-tiniḍ amek i m-d-tusa tikti i wakken ad txedmeḍ tadwilt am tagi di leɛwam-nni n 90. Ad k-d-iniɣ ayɣer. Axaṭer nekkini mi lliɣ qqareɣ di tesnawit, di lycée, teẓriḍ tanubit adolescente, imir aṭas lecɣal i yellan deg uqerru, medden akk ɛecqen, Sonia teɛceq di ṛṛadyu tis snat. Timdukal-iw ttruḥunt-d akk ar yemma, i wakken ad as-ḥkunt. Tin yesɛan aḥbib ad t-id-tawi s axxam-nneɣ, ad s-tini yemma, efk-iyi-d les conseils, efk-iyi-d akkagi iwellihen, amek ara xedmeɣ. Ttsetḥint ad mmeslayent i tyemmatin-nsent, ttagadent tiyemmatin-nsent. Yemma tettak les conseils i wiyaḍ, i tiyaḍ. Nniɣ-as acuɣer ala nekkini, imi am nutni, am nutenti, ad xedmeɣ neɣ ad ssiwḍeɣ tiɣri-nsent d weqraḥ-nsent, wa d-nettak tiririt. Mkul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is, mkul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is. Mbeɛd, ara tekfu tedwilt, ad d-nessufeɣ, am akken i d-nniɣ, yiwet n tifrat i wugur-nni ad nexdem. Daɣen, nniɣ-d leḥmala neɣ tayri, d nettat i d lsas n ddunit. Kul ass qqareɣ-t-id, kul ass ttɛawadeɣ-as. D ayen i d-yeǧǧan ad t-id-iniɣ. Xeddment di la chaîne 3, xeddment di la chaîne 1, xeddment di TF1, di M6, di anda nniḍen. Ṛṛadyu tis snat, d ṛṛadyu n Leqbayel, d ṛṛadyu n temɣarin d yimɣaren. Mi truḥeḍ ad meslayeḍ, susem, hma, imeslayen-agi ur ten-id-neqqar ara s teqbaylit. Nniɣ-asen ticki tegganem txeddmem dderya, maɛlic mačči d lɛib. Fell-as d lɛib. D lɛib ad d-iniɣ argaz ijeggeḥ taqcict. Akka? Beṣṣeḥ mačči d lɛib ma yella ijeggeḥ-itt deg wadi. Nekkni nxeddem tidwilin i wakken ad d-nelli allen i lɣaci, i wakken ad sen-nefk les conseils amek ara lḥun ar zdat. Ttuɣ, teḍra-d yiwet teqsiṭ akkenni, ad d-nuɣal s amezruy-agi di umaṭṭaf wis sin. À l'époque-nni, nekkini cfiɣ d yiwen d aqdim, si zik, neṭṭafar-ikem si zik, cfiɣ yiwet tikkelt thedreḍ-d ɣef Ɛli Msili di la chaîne 2. Ur umineɣ ara iman-iw imir-nni belli, nniɣ-as, tagi soit teffeɣ i le système, la chaîne 2. Ok. Dɣa d tin i yestenyan fell-i. Xedmeɣ, xaṭer imir i d-yeffeɣ wedlis, l'affaire Msili, n Si Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, ɣriɣ l'affaire Msili, kfiɣ, yewweḍ-d le 7 avril, d awli n tmenɣiwt n Ɛli Msili. Dɣa nekkini rriɣ-as tajmilt, xedmeɣ-d tadwilt deg ṛṛadyu tis snat. U nekkini xedmeɣ ṣṣbeḥ d ṛṛadyu n tnekra, i lliɣ xedmeɣ tadwilt n ṣṣbaḥ lxir, si 6 alamma d 9 n ṣṣbeḥ. Ass-nni, sɛiɣ sin yeḥricen sdukleɣ-ten deg yiwen. Awal ɣef udlis, hedreɣ-d ɣef l'affaire Msili n Ḥusin Ayt Ḥmed, lakked uḥric ayen yeḍran, ayen yecban ass-a. Yettusemma l'éphéméride du jour. L'anniversaire Ɛli Msili, udreɣ-t-id bac kan ad iyi-gezmen, imir ur zmiren ara, ǧǧan, qqimen, slan-iyi-d almi fukeɣ, usan-d sin n ipulisiten. Sin! Yiwen irfed-iyi sya, wayeḍ irfed-iyi sya. Ḍeggren-iyi, kksen-iyi lekwaɣeḍ. radio, suspendu 6 wagguren, akka, axaṭer hedreɣ-d kan imsili. U d acu i d-yenna directeur lweqt-nni? Yenna-yi-d d acu kem-yewwin. Anwa akkagi la iheddren ad yeɣleq amikru di leɛnaya-nwen? Ay d-yeqqar d acu kem-yewwin ad thedreḍ f Ɛli Imsili. Nniɣ-as l'anniversaire-ines. En plus, aql-aɣ di lawan n tugdut, liberté d'expression, tilelli umeslay, ilaq ad nemmel i yimsefliden d widak i ɣ-d-yettabaɛen, anwa-t argaz-agi, d acu yexdem. Yenna-d, bṣeḥ teẓriḍ wi t-yenɣan. Nekk ur d-nniɣ ara wi t-yenɣan. Bṣeḥ le fait que ḥebsen-iyi, ssufɣen-iyi deg la chaîne 2, yili ẓran anwa i t-yenɣan. D nutni i tt-ixedmen. 6 wagguren ur xdimeɣ ara. Juste ttaxreɣ-d, imsefliden n Sonia yakk qelɛen-d. Usan-d kan si tudrin, si temdinin, si Lezzayer, si tmurt, rfeɣ-d Sonia. La chaîne 2 teḥbis ara. Tagi ɣur-sen awi Sonia. Ḥebsen-iyi, kksen-iyi tadwilt, fkan-tt i Maǧid Ben Lqasem. Widak i yettabaɛen Maǧid akked Urezqi, llan xedmen tadwilt deg ilmeẓyen, mbeɛd mi tettaxer Sonia, si tedwilt n Ṣbaḥ Lxir, fkan-as amkan i Maǧid akked Urezqi, dɣa mi d-llin tilifun, lɣaci, alo, anda-tt Sonia, ata Sonia. Ihi d lḥers-nni n yimsefliden, d wayen d-uran fell-i iɣmisen lawan-nni, Lwaṭan, Liberté, Lmawɛed, mačči d yiwen. Wigi i yeǧǧan imḍebbren rran-iyi-d ccɣel d lḥers n yimsefliden i yessawḍen i wakken ad yi-d-rren ar ixeddim-iw. Dɣa, xas akka neẓra belli rran-t-id, mais ur tɛeṭṭleḍ ara dinna, yuɣal yesɛiḍ des problèmes avec le directeur, tesɛiḍ, neẓra tamsalt-inem. Yuɣal, Teẓriḍ a Dda Akli, tagi ad tt-id-iniɣ srid. Ay semmeḥ yemma, ay semmeḥ yemma. Xaṭer la tessawal-as directeur n la chaîne 2. Kul ass, nniɣ, s lḥers i yuɣaleɣ. Akka? Nutni xedmen-d même une association, l'association de la chaîne 2, xelqen-tt-id ɣef lǧal n Sonia Ayt Mḥemmed, i wakken ad d-rren Sonia officiellement. Yettusemma les auditeurs bɣan-tt, ilaq ad d-tuɣal. La direction, kul ass ssawalen-as i yemma s axxam. Atan yelli-m, ma d agella tebɣa ad d-tuɣal, ad tuɣal ad d-teqqar kan ad d-ɛeddint tezlatin, u ad txeddem les émissions bla tilifun, bla wihin, bla tihin. Tenna-yi-d yemma atan yessawal Saɛid Ɛemrani, atan d acu i d-yenna. Nniɣ-as nekk mačči d aperroquet, nekk mačči d l'horloge parlante. Yesɛa les animatrices i d-yeqqaren attan acḥal ssaɛa, teslam-d ad teslem. Nekk ur ɣriɣ ara i wakken ad xedmeɣ akka, ur kcimeɣ ara radyu tis snat i wakken ad xedmeɣ ayen i d-yeqqar. Baba ad yerḥem Rebbi, yeqqar-as eǧǧ taqcict tranquille, c'est politique. Nettat xaṭiha politique, yemma teqqar-iyi-d timdukal-im akk ṭṭfent amkan, mkul mi ara tceɛleḍ radyu, zik yeqqim dagi. Tfehmeḍ? Yemma iɣaḍ-itt lḥal imi ulac ṣṣut-iw di la radio. Yenna-yi-d qqim ad teqqimeḍ. Cfiɣ am ass-agi, Nurdin ad t-yerḥem Rebbi, yettak-iyi-d la paie-ines s axxam. Akka, yettusemma, ma yella idrimen i kem-ixuṣṣen, ha-ten-i d yidrimen. Nniɣ-as non. Ṣaḥit, mačči ɣef yidrimen lliɣ i ixuṣṣen, ad ruḥeɣ ad awḍeɣ yakk les auditrices-nni i d-yettcekkayen i wakken ad ten-ɛiwneɣ. Nekk qqimeɣ deg uxxam, ur qqimeɣ ara deg uxxam, mačči d taluft idrimen, jamais de la vie, neɣ ɣef ffreḥ. Xedmen-iyi acḥal n tikkelt uqbel ad d-awḍeɣ ɣer tagi imi yi-staxren. Acḥal n tikkelt i yi-ḥesben la paie. Yakk ad ttwaxellṣen, les animateurs yakk. Nekk baba ad t-yerḥem Rebbi yella ixeddem deg les PTT lawan-nni deg les châteaux d'eau. Mi iruḥ ad yessekcem isem-iw, ulac acemma. Acuɣer i xedmen akka? Akken ad d-ayuɣ, ad d-ffɣeɣ. Nekk nniɣ-asen, ma yella ɣef 2 duru-nwen, rniɣ-awen-ten. Nekk aql-i, j'ai une mission bien précise. sɛiɣ awal ad t-id-iniɣ, sɛiɣ tamsalt neɣ ameslay ad t-id-sɛeddiɣ deg usawaḍ. Ama ɣef wayen yeɛnan tayri, ssawalen-iyi Sonia tayri, ur cliɛeɣ ara. Ama ɣef wayen yeɛnan le FFS, nnan-as d ɛemmi-s i tt-id-iceggɛen i wakken ad tispyuni. Nessiweḍ nekkini Ayt Ḥmed amzun Sonia kan i yettɛassa i wakken ad ssiweḍ lexbarat. Ulac l'étiquette ur ilaqen ara. I wakken ad bbehdiɣ, ad ffɣeɣ i leɛqel-iw, ad kerheɣ ṛṛadyu-nni, meɛna ur tt-kriheɣ ara. Uɣaleɣ-d, membeɛd imi qqimeɣ 6 wagguren, nnan-iyi-d ulac tilifun. Maɛlic, fkan-iyi-d Sliman Yasin yexdem yid-i, Sliman. Nnan-iyi-d Lwiza Sili, ula d nettat. Radyu n Tnekra, deg wass lexmis, d wass lǧemɛa, larebɛa, lexmis, lǧemɛa. Le week-end, axaṭer tadwilt-nni xedmeɣ, yewwi-tt Maǧid akked Rezqi. Donc, Maǧid ad yexdem si ssebt alamma d larebɛa, umbeɛd nekkini larebɛa, lexmis, lǧemɛa. Tfehmeḍ-iyi? Xeddmeɣ akked Sliman, atan di Euronews, Wiza atan di BRTV, neɣ ur ẓriɣ ara ma deg la ttaxer. Akked akka. Tilifun ulac, inebgawen ulac, xaṭer kul inebgi, yella FFS. Nniɣ-as la faute-inu nekkini ma yella wid yeɣran yakk lemxax n Lezzayer la FFS. Mačči la faute-iw. Nxeddem tadwilt MCB, nefs deg-sen la FFS. Xedmeɣ tadwilt ɣef Mɛemri, ad t-yerḥem Rebbi, wid yeɣran ɣur-s la FFS. D acu ara nexdem nekkini? Ad ɣas iniɣ i Ɛmer Zenṭar, ruḥ beddel aparti. Neɣ ad sen-iniɣ i wiyaḍ. Saɛid Xlil, Naṣer Buǧu d terbaɛt-nsen. Ur zmireɣ ara. Nutni nnan-ak amek akkagini txeddmeḍ i la FFS. Xedmen-iyi irkelli iɛekkiren-agi. Umbeɛd c'était en plein terrorisme. Nella en plein terrorisme. Saɛid Leɛmerani iceggeɛ-iyi ar Qliɛa. Nniɣ-as ur ttruḥuɣ ara. Ad ur ttruḥuɣ ara. Ad kkseɣ la convention, wa sen-iniɣ xedmeɣ abandon de poste. C'est un chantage, c'est une menace i d-yexdem. Acuɣer ugiɣ ad ruḥeɣ ɣer Qliɛa? Axaṭer nɣan medden. La veille. Amek akkagini? Dagini. Ad neqqem lɣaci, tigi ad tceggɛem nekkni, ad tceggɛem Sliman neɣ tceggɛem Wiza. Ayɣer d nekkini? Yaxi nxeddem di tlata yid-neɣ. Acuɣer? Daymi yerna ad tt-id-iniɣ, anda les restaurants, les hôtels 5 étoiles, anda llant tmeɣriwin, lqiyada, anda llan les terroristes ad ceggɛen Sonia. Tfehmeḍ-iyi? Nniɣ-asen ur ttruḥeɣ ara, nnan-d ad truḥeḍ bessif. Ruḥeɣ, uɣaleɣ, newweḍ ar Busmaɛil. Juste newweḍ ar Busmaɛil. Les rafales, nɣan-aɣ, ur nemmut ara. En tout cas, flan ṭumubil-nni, ad truḥem ɣer lpark, balak ad tafem mazal-itt. Ṭumubil n ṛṛadyu, flan-tt s rrṣaṣ. Imi Rebbi yugad yemma-k, wagi anda ddiɣ ttawiɣ-t yid-i, jeddi, ur mmuteɣ ara. Kecmeɣ directement ar ɣur-s. Uliɣ ɣur-s ar lbiru. Nniɣ-as, kečč teẓriḍ d acu yellan, ḥaca ad nruḥeɣ en mission, yerna d kečč i insisté ad ruḥeɣ. Donc, d kečč i iceggɛen widak i yi-yewten. Mačči d wayeḍ. Gulleɣ ur ttuɣaleɣ ara ad xedmeɣ. Umbeɛd ffɣeɣ-d si lbiru. Mlaleɣ d Ǧemɛa Rabaḥ, Sidi Ɛezzul, yak Smaɛil Mira. Di les escaliers. Smaɛil Mira yenna-d a Sonia, acu kem-yuɣen? Acuɣer i tettruḍ akka? D acu m-xedmen? Ḥkiɣ-as. Yesɛa tameẓyant, yesɛa pistolet deg lǧib-is. Yenna-yi-d axxam-agi n gma-s. Bac ad nɣeɣ Saɛid Leɛmerani. Nniɣ-as ala. Ruḥeɣ ttruɣ ɣef zzher-iw, ffɣeɣ. Azekka-nni d taxeddamt, ur yi-d-ceggɛen ara le transport. Yerna ur yi-d-nnin ara belli ur m-d-nettceggiɛ ara transport, d'accord? Wwḍeɣ en retard ɣer lxedma, wwiɣ aṭaksi ur cliɛeɣ ara. Ruḥeɣ i wakken ad xedmeɣ, normal. Umbeɛd bdan-d wuguren. Kul ass les problèmes. Yerna ḥaca nekkini kan. Ur ẓriɣ ara wiyaḍ irkelli xeddmen normal. Sonia daymen deg couloir ay d-tafem daymen ttruɣ deg couloir. Ayɣer? Ayt Ḥmed. Acuɣer i d-tɛedda tezlit-agi? Ula d tizlatin n tayri d lɛib. Tizlatin n lpulitik, interdit. Ur ẓriɣ ara acu ad sen-ttɛeddiɣ, ahat d nekk i bɣan ad ɛeddiɣ ɣer l'antenne ad ɣenniɣ. Wissen. Umbeɛd bdan-iyi-d wuguren. Yiwwas nexdem réunion. Yenṭeq-d Saɛid Lɛemrani-agi. Yenna-yas i Linda Aknin, tessnem-tt irkelli. Yenna-yas, lukan ad tt-tessifgeḍ fell-i nekkini, ad m-fkeɣ amkan-is. Ça va? Ha-t-an ihi, umbeɛd deg wass-nni, kul ass, kul ass, kul ass. Ɛyiɣ. Tella d amkan neɣ waqila kecmen-d kra. Anwi ad rǧun cwiṭ. Ad rǧun cwiṭ, ad fakeɣ kan lpasaj-agi, xaṭer dagi ay tekfa la chaîne 2. Dagi ay tekfa la chaîne 2. Nniɣ-ak-d, umbeɛd daymen d uguren, daymen uguren, daymen uguren. Ur d-ɛeddaɣ ara, ɛeddaɣ-d, de toute façon, tella di YouTube tedwilt, ur d-hdireɣ ara ass-nni tirin fell-aɣ, yemmut Racid Xuǧa, ad t-yerḥem Rebbi, Karim Ncawni meskin, blessé, ɛemmi Buɛlam. Tagi daɣen i tagi la chaîne 2, c'était la campagne électorale. Les élections présidentielles. Sonia, 95. Tekker-d Sonia, xedmeɣ l'animation, xedmeɣ si 4 n tmeddit almi d 8 n yiḍ. Ɛeddaɣ-d, sɛeddaɣ-d akk tizlatin ara s-yinin izerwal ruḥ ad truḥeḍ. Yakk tizlatin ad d-yinin ulac lbuṭ ulac. Les slogans, le FFS, sɛeddaɣ-tent-id yakk di tedwilt. 28, fukeɣ ɣef 8, kecmeɣ, wwiɣ yakk les bobines-inu ad t-rreɣ s amkan, ruḥeɣ ad heggiɣ yakk ayen ara xedmeɣ i uzekka-nni. Usant-d Jeǧǧiga akked Linda. Ɣlint f sseɛd-iw. Lliɣ heddreɣ di tilifun akked Lila Ḥayli, attan tezmer ad d-tcehhed, d tanagit. Nella nettqeṣṣir, heddreɣ normal, am akken xeddmen yakk les animateurs, les animatrices. Almi d-demmrent tawwurt, kecment-d les bobines-nni. Acu n dayra-agi? Nettwali ma n dayri? Annect n wagi-nni n wuzzal. Sdegdgen-iyi. Sdegdgen-iyi. Ssawleɣ i la sécurité, ur d-skecmen ara iman-nsen. Ɛli Remḍa yeṭṭef-asent-d tawwurt si berra, bac akken Sonia ur tetteffeɣ ara. Zzin-iyi-d akk akken ma llan. Selkeɣ-d salamat. Ṣubbeɣ. Sakinna sawleɣ-as i Nureddin, ad t-yerḥem Rebbi, yusa-d. Umbeɛd yenna-d acu yeḍran, nniɣ-as, yenna-yi-d waya ass-agi d aneggaru, nniɣ-as non. Nniɣ-as ala, mačči ass-agi d aneggaru, mazal ur fukeɣ ara awal-iw. Ass-agi tfuk l'antenne. Azekka d taxeddamt ɣef 6 n ṣṣbeḥ. Cwi d netta i ixedmen yid-i ɣef tmacinin ass-nni. Ruḥeɣ, widak i yeslan i tedwilt ass-nni, ahat cfan, nniɣ-asen, d wagi d ass-iw aneggaru, ass-nni d nekk i d-yettaxren, mačči nutni i d-yettaxren. Nniɣ-asen s ibeddi d-ttmeslayeɣ. Ass-nni ḥkiɣ-asen-d akk d acu d yeḍran la veille. Nniɣ-asen wigi i la ken-ineqqen deg yiḍ, i d-ibedden les élections ṣṣbeḥ. Ulac lbuṭ, ulac. Sṭerḍqeɣ-asen-d lbumba-yagi-nni, ffɣeɣ-d, ruḥeɣ ar sbiṭar Mustapha. Médecin légiste yefka-yi 21 jours. Wwiɣ certificat-nni. Ruḥeɣ Ɛebban Remḍan, ccreɛ n Ɛebban Remḍan. llant dinna, cetkaɣ yes-sent. Ffɣeɣ-d gagnante. Nekk i d-irebḥen. Dɣa, win i d asiwel aneggaru di radyu tis snat, Nurdin yenna-d acu akken i sɛiɣ, ma nɣan-kem, iwumi? Ha-t-an ihi, umbeɛd mi d-ssawlen medden ɣer radyu, anda-tt Sonia, ad s-inin iḥbes-itt Nurdin ad tessired la vaisselle, yewwi-tt Nurdin i wakken ad tṛebbi mmi-s. Ha-t-a d acu yeḍran, alors que Zinu ilul-d en 97, mačči 95. Voilà, tagi s tewzel. Ɣef Sonia, Sonia, tala iseg d-nettaǧew kul ass tamussni. D ayen ẓran akk Leqbayel, d'ailleurs, ma tt-tessin ara, tuṣaḍ ɣef imi tɣaḍ ɣef tmussni. Ssnen-kem akk medden. D acu kan yella leɣlaṭ, Tesɛiḍ la masse a Ɛumar, la masse, la masse, la masse deg umikru-inek. Voilà. Anɛam? Nniɣ-am, tout le monde ssnen-kem belli Sonia d taqbaylit, tin yettazzalen f teqbaylit, tin iheddren f teqbaylit, tin d-irennun i teqbaylit akken ad tbedd partout, même di Marikan, akk à l'étranger, de toute façon. U akka d-rnuɣ deg wawal n Dda Akli, mi d-yenna, il y a des gens, wellah ma ssnen-kem, même pas, ccɣel il critique neɣ il insulte. Parce que ayɣer? Juste, i win nhedder ɣef wiyaḍ, d netta akkenni, d aya. Ssnen kan Sonia, a Ɛumar, ssnen kan Sonia tettaker Leqbayel, Sonia d tamrabeḍt, zzman-nni i ixeddmen Leqbayel ɣef yimrabḍen yekfa. Ah, wellah ar walu, wellah ar personne, personne yeẓra belli, ur ẓran, amek am d-iniɣ, ẓran akk belli kemmini texḍiḍ l'escroquerie, texḍiḍ les vols-agi, neɣ je sais pas moi, les détournements d'argent et tout, d lekdeb, d lekdeb, tagi rnan-tt-id kan s ufella, c'est pour vous salir, d ayen i yellan, wigad d'ailleurs kem-yettkritikun, wellah ma ssnen-kem mliḥ, parce que ur sɛin ara même pas le temps, ccɣel daymen tabaɛen kan wigad-nni, ad asen-d-ixedmen une mauvaise image ɣef fell-am. D aya, uɣal ccɣel akkenni, ccɣel am wulli, am wulli, taneggart n tyara umeksa ɣer. Voilà. Mais daɣen ad d-rnuɣ deg wawal, tinat isem-is, Tani Dila, mi d-nenna, c'est vrai, zik, zik taqbaylit, ma kinin taqbaylit, qbel ad yehder yiwen, ad imeyyez mliḥ d acu ara d-yini, ad iẓer les conséquences n wawalen ara d-yini après. Mačči kan akkagi, déjà d lɛib, nekkni d lɛib di tmetti-nneɣ taqbaylit, belli yiwen ad d-yekritiki tameṭṭut, d lɛib ameqqran, normalement, ur yettili ara akk wannect-agi. C'est bien dommage, lmuhim kan ad d-iniɣ, afud igerrzen. Toujours ar zdat, ur ttḥessis ara i wayen ara ad kem-id-découragin ḥaǧa, ttmuqul daymen les bons côtés. Akka ad am-d-iniɣ, afud igerrzen, aql-aɣ yid-m ass-a azekka. Tanemmirt-ik a gma, tanemmirt. Laetitia, tanemmirt. Ha Laetitia, am-fkeɣ awal. Iwakken ad neǧǧ amkan i wiyaḍ, aṭas i nniɣ-d i d-yebɣan ad d-rnun. Anɛam. Allô? Anɛam, Laetitia. D amikru-inu ceɛleɣ, smeḥt-iyi. Ad iniɣ kan ɣef wayen akka d-nnan ukli, Dda Akli, Ɛumar, ad iniɣ akk, ad neckeṛ aṭas, aṭas ukli. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ akk txedmeḍ amecwar meqqren, win akka d-nesla ukli déjà. Ur ttugad ara, kemmel kan ar zdat. Ɣleq imeẓẓuɣen-im. Telḥuḍ aṭas ɣef teqbaylit, kemmel kan akkagi. Xilla i yellan akked-m, ilaq ara ass-agi ad tugadeḍ. Ilaq ad tkemmleḍ toujours ar zdat. D ayagi kan d-iniɣ a Sonia. Tanemmirt-im akk ɣef wayen i txedmeḍ. Tanemmirt s waṭas, aṭas. Tanemmirt akk ɣef wigad yellan akked-m, yeddan akk akked-m. Kemmel kan akkagi, afud igerrzen, ncallah. Ncallah, tanemmirt-im. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Saḥit. Akli, aseqsi nniḍen? Neɣ ad s-nɛeddi ɣer Ṭimuc, akken ad truḥ ad teṭṭes. Iruḥ lḥal dihin. Ṭimuc? A Ṭimuc, yella acu ad d-ternuḍ? Allo, ha. Sonia. Anɛam. Kemmel deg ubrid-im, wid yettmeslayen fell-am, lukan ssnen kemm, ilaq jamais ad mmeslayen fell-am akka. Lukan ssnen d acu i d inem, d acu i tettmeslayeḍ, d acu i d-theddreḍ, jamais. Iruḥ ṣṣut. Tzeqqa f tmeṭṭut, voilà. Akka. Tanemmirt-inem a Ṭimuc. Ɣas ulamma ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut akken ilaq. Meɛna tanemmirt ɣef wayen i d-tenniḍ. Allo? Anɛam. Ad nkemmel. Ad nkemmel, ad nkemmel. I tesleḍ? Eh. Nniɣ-am-d, allo? Anɛam. Ruḥ, am nsel, am nsel, ruḥ. Ay, ruḥ a Faṭi. Nniɣ-am-d. Tenniḍ-iyi-d acu? Tameṭṭut toujours ad ttmeslayen fell-am, ur d-iwala ad mmeslayen fell-am annect-a, axaṭer ur ẓran ara d acu tettmeslayeḍ. Lukan ilaq ttmeslayen fell-am, ur ssinen ara amek iɛedda ad mmeslay fell-am. Axaṭer ur ssinen ara ad mmeslayen. Voilà. Tanemmirt-im aṭas, aṭas. Kemmel deg ubrid-im, nettawi-d seg-m, nefhem aṭas seg-m, si zik almi d tura, mazal ad nili yid-m, tettɛemmiḍ ad tiliḍ, ncallah, ad kem-iḥrez. Ncallah, la chaîne-inem ad teqwu, u ad teqwu akka d asawen, ncallah. Tanemmirt-inem. Wid i k-, Tanemmirt. A Dda Akli, asawaḍ ɣur-k. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ruḥ di sslama Rebbi. Fi laman, fi laman. Mi d-nenna tura ad d-nini kan daɣen i yimsefliden, i wid i d-yesmeḥsisen, belli Sonia mačči kan animatrice neɣ d tamesǧernant, axaṭer tura, ilaq wagi ad t-id-nini i umezruy, tura di lǧernan amezwaru, qqaren-as Azul de Kabylie. Mačči d amezwaru ay Akli. Ah, lǧernan amezwaru d amaynut. Amaynut, amaynut, amaynut. Voilà. Turiḍ deg umaynut, d ajernan s kra n yiɣallen imlayen, s tutlayt tmaziɣt. Mačči ḥaca tira. Amaynut lliɣ gar widak i t-id-yesbedden. Membre fondateur, fondatrice. Ih, ih. Membre fondatrice. Tella kemmini, yella, yella Saɛid Cemmax. Saɛid Cemmax. Yella Naṣer Buǧu. Yella Ḥamid Ubaɣa. Yella Ṣaleḥ Saɛidi. Muḥemmed Leḥlu nniɣ-t-id, lakk Lhacmi Nayt Ǧudi, ad t-yerḥem Rebbi. Ḥaca nekk i yellan d tameṭṭut gar-asen. Akka. Akked daɣen i turiḍ daɣen journaliste et correctrice de Azul de Kabylie. Azul de Kabylie, anɛam, di 1995 i lliɣ dinna. Wagi d yiwen uɣmis ixeddem-it Ḥafid Musus, ad s-iniɣ azul. Yumayen ad hedreɣ yid-s, dɣa nniɣ-as acuɣer ur t-id-nettarra ara, ad s-nexdem la version électronique, ad k-ɛiwneɣ ad nexdem di l'internet. Ad ttṛaǧuɣ ad d-yerr awal i wakken ad nuɣal ad d-neḥyu Azul de Kabylie. Akka. Après syenna, am akken neẓra, tesɛiḍ amezruy meqqren, yuɣal truḥeḍ entre ayen deux épisodes, uqbel ad truḥeḍ ɣer lɣerba, truḥeḍ txedmeḍ di l'ambassade n Tchad. Anɛam, rewleɣ akk iɛerbuben. Txedmeḍ di l'ambassade n Tchad comme secrétaire. Tinna i yestenyan lmut-iw. Ih, dɣa tusa-yam dɣa dinna yiwet daɣen i tedyant, asmi akken yemmut Meɛṭub, bɣiɣ ad tt-id-ḥkuḍ, ad tt-id-ḥkuḍ i yimsefliden akken ad iẓer, ad ẓren. Ok. Nekkini di l'ambassade n Tchad, j'étais plus attachée de presse que secrétaire. Xaṭer nella en plein terrorisme, la période de terrorisme, les diplomates irkelli kecmen s ixxamen-nsen, uɣalen akk ɣer l'Afrique. Ce qui fait l'ambassade tewwi-d les Algériens i wakken ad xedmen. Akka? Donc, les étudiants, ki d ccɣel n les passeports-nsen, ki d ccɣel n les trucs-nsen, kra n wayen ara yeḍrun di temqeddemt neɣ di l'ambassade, nekkini i yettukelfen s le calendrier n l'ambassadeur, d nekk ar ɣur-i i yella le cachet, ar ɣur-i i yella kullec. D nekk i s-ixedmen la valise diplomatique s-neqqar, n ccɣel-agi. Valise diplomatique d acu-tt? Ad tceggɛeḍ i Idriss Déby, président imir-nni, la ministère-nsen. Idriss Déby. D acu yellan dinna? Yakk ayen yeḍran di Lezzayer. Yakk ayen ilaq ad yeddu. Yakk ayen ixedmen les étudiants. Yakk ayen yeḍran di révolution, ma yella llan les ambassadeurs, usan-d à l'ambassade, d acu llan, mi ara iruḥ l'ambassadeur ad yečč imensi anda nniḍen, ttedduɣ yid-s. Yakk-lli xedmeɣ-tent, umbeɛd iruḥ, sɛan timlilit di Fransa. Yenna d acu am d-iniɣ. Nniɣ-as, atan iruḥ Meɛṭub ad yexdem tasfift tamaynut. Nniɣ-as deg leɛnaya-k ma ur tt-id-tefkiḍ, ad yid-m. D ayagi kan ad t-id-rreɣ. Dernier album n Meɛṭub Lwennas. Nniɣ-as, dagi ulac-it. Iruḥ, yuɣal-d, yewwi-yi-t-id, la cassette originale. Mačči tin i yekseb afus-is. Tinna anda i d-yekteb عليها نحيا عليها نموت. D aɣurru, mais la jaquette yexdem Dilem. Wala la jaquette-nni, nniɣ-as d tagi yenɣen. Mazal ur sliɣ ara i Qasamen, mazal ur sliɣ ara i aɣurru, d acu yellan daxel. Walaɣ la cassette, la jaquette-nni, nniɣ-as i l'ambassadeur, tagi ara yenɣen Meɛṭub. Ur nerni aṭas, nɣan-t, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yessawel-iyi-d l'ambassadeur, lliɣ deg uxxam, mačči d taxeddamt. Yenna-d tura ad d-taseḍ, ad m-in-ceggɛeɣ chauffeur tout de suite ad d-taweḍ. Nniɣ-as d acu yellan, j'étais pas bien imir-nni. Yenna-k nɣan Meɛṭub, nniɣ-as ẓriɣ. Yenna-d ad d-taseḍ, ad tketbeḍ, ad txedmeḍ le rapport. Nniɣ-as nnan-d kullec di les journaux, ulac acu ad rnuɣ. Yenna-d aha, kemm i d-yennan la cassette-agi ara t-yenɣen, teẓra min i t-yenɣan. Nekk ur ttamneɣ ara acu d-nnan les journaux. Dɣa ketbeɣ-as l'article-inu, inu, tamuɣli, amek i ttxemmimeɣ, anwi i yenɣan Meɛṭub, acuɣer i nɣan Meɛṭub. La valise diplomatique truḥ, Sonia tabaɛent-itt s axxam. Ttɛassan-iyi sdaw balcon, tzemrem ad truḥem ar Ɛin Neɛǧa ad testeqsim lǧiran-iw mazal-iten dinna. Tabaɛen-iyi mi ara leḥḥuɣ, dɣa yiwwas yekker-d ɣer ɣur-i yiwen. Yenna-yi-d mazal ur kem-nɣin ara kemmini. Nniɣ-as d kečč i ttṛaǧuɣ. Ad iyi-tselseḍ yemkin aqemmuc-iw. Umbeɛd yenna-yi-d ma txafic, duk neqqel ṣḥabi yeltaw bik. Ttagad tura ad d-iniɣ i yimeddukal-iw ad d-lhun yid-m. Kecmeɣ s axxam, nniɣ-as i Nurdin, voilà, voilà, d acu yeḍran ass-a. Yenna-d wellah ma tɛawdeḍ-as-d. Nniɣ-as d acu, yenna-d ilaq ad neffeɣ si tmurt-agi-nni. Kemmini, tu n'es pas faite pour vivre en Algérie. Yenna-d zik, s uqerruy-im, ur cfiɣ ara, ma tura tesɛiḍ aqcic, mačči kemmini ad temmteḍ, nekk ay t-id-teǧǧeḍ, ad t-id-rebbiɣ weḥd-i dagi deffir-m. Ugiɣ ad ruḥeɣ, netta yenna-yi-d ilaq ad truḥeḍ. Ur zmireɣ ara ad ɛiceɣ yid-m di tmurt-agi. Dɣa akken i nexdem lekwaɣeḍ-nneɣ i wakken ad nruḥ à la Suisse, sutreɣ-as i l'ambassadeur ay d-yefk lekwaɣeḍ, yugi. Yenna-yi-d ur m-ttserriḥeɣ ara, ḥaca kemmini i sɛiɣ, u yerna mačči d lweqt ideg ara teffɣeḍ yakk. D acu xedmeɣ? Trafikiɣ les papiers, ad t-id-iniɣ direct. Trafikiɣ, mačči les papiers, isem-is la lettre de recommandation. Zeɛma comme quoi d l'ambassadeur i d-iketben tabrat i wakken ad ffɣeɣ, alors que netta ur d-yektib acemma, nekk lkaci-ines sɛiɣ-t. Xedmeɣ-as lkaci, stenyaɣ la signature n l'ambassadeur, tagi normalement lḥebs, ad kecmeɣ ɣer lḥebs. Ruḥeɣ déposiɣ le dossier-inu, cfiɣ am ass-agi, xedmeɣ Lmerruk, xedmeɣ l'Espagne, xedmeɣ l'Italie, akked la Suisse. Entre-temps, xedmeɣ dossier Canada, rran-iyi-d. Melmi i d-rran? les billets d'avion, ad ruḥeɣ ɣer la Suisse, heggaɣ tabalizt-iw ad ffɣeɣ. Ass-nni d-tewweḍ tebrat n Kanada belli atan qeblen-iyi le dossier n l'immigration. Ur ruḥeɣ ara ar dinna, nruḥ à la Suisse, juste wwḍeɣ à l'aéroport, nenna-yasen d acu yeḍran, j'ai demandé l'asile, umbeɛd, bac kan ad walin le dossier-inu ma iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara, ssawlen i l'ambassade. Allô, allô, tefkam-as-d i tmeṭṭut tabrat i wakken ad teffeɣ? Nenna-yas jamais, ur s-fkiɣ ara. Dɣa dinna i yi-fkan l'asile, axaṭer ẓran lukan ad uɣaleɣ ɣer tmurt, xas ur mmuteɣ ara, yawin lḥebs. Ha-tt-an teqsiṭ-iw amek teḍra. Ha-tt-an amek i d-ffɣeɣ si tmurt. I tura llan wigad ad d-yalin neɣ mazal di lgrup? Atan aql-i ttraǧuɣ. Kemmel lehdur-ik, ur ẓriɣ ara. Teẓriḍ, widak i yellan di lgrup, ilaq ad klikin join group. Ur zmireɣ ara ad ten-id-rnuɣ nekkini, axaṭer llan di la liste. Zakiya tettru dagi, ur ẓriɣ ara acuɣer, balak ur ẓriɣ amek ad tekcem. Nekk ur ẓriɣ ara amek ara d-rnuɣ wiyaḍ, ha-t-a. Faṭima, normalement, ad ten-id-yernu nettat, chef de bande. Alors, mi d-tenniḍ, yuɣal si la Suisse, am akken neẓra teqqimeḍ dinna ɛamayen. Yuɣal akka, naqal ur txeddmeḍ ara, yuɣal akka tsellkeḍ ciṭ iman-im. Amek ur xeddmeɣ ara? Ih, naqal nnan-am-d même tesɛiḍ des problèmes akked Nurdin. Nurdin, am qqaren ad yuɣal. Nurdin nnan-as fell-i. Nnan-as, ma d agella. Atah, Nurdin axaṭer accompagnateur. D nekk i yesɛan le dossier l'asile, netta akked Zinu ddan-d yid-i. Nnan-as, lukan ad tdisidi nettat ad tekcem, ad tuɣaleḍ. Ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ dagini mebla yes. U Yugurṭa, axaṭer wagi ilaq ad t-id-iniɣ. Aṭas i d-yeqqaren truḥ ar la Suisse, truḥ ar ɛemmi-s, ɛemmi-s yugi ad tt-iwali, ɛemmi-s yestaxer-itt-id di la Suisse, iḍegger-itt-id. Jamais walaɣ ɛemmi di la Suisse. Ur ruḥeɣ s axxam-is, ur d as-ssawleɣ, ur bɣiɣ ad t-ddiranjiɣ. Déjà, nekk mi lliɣ di la Suisse, netta yella di Lezzayer, ixeddem la campagne électorale, iwakken ad yuɣal président 99. Ok? Mi d-yekcem à la Suisse, sbiṭar s axxam ur yettwali yiwen. Ssawaleɣ, steqsayeɣ amek tettilim, labas bxir. Mlaleɣ lakked Yugurṭa snat n tikkal. D aya. Sonia, wid i tt-yessnen, mačči d tin i iḥemmlen ad teddiranji lɣaci. Déjà, ur ruḥeɣ ara ɣur-s, yewweḍ-iyi-d lexbar, nekkini baba ad t-yerḥem Rebbi yessawel-iyi-d si tmurt, ad d-yeqqar ay d-qqaren medden, tu déranges Zizi Lḥusin. Nniɣ-as, wakagi i k-d-yennan? Comment ça, je le dérange? Ur dérangiɣ, ur ruḥeɣ ɣur-s, ur qrib, ur ɛla ḥal. Win i d-yennan akka, awit-t-id ad yi-d-iqabel. Yerna ffɣeɣ si Lezzayer ar la Suisse s yidrimen-iw. S yidrimen-iw. Ulac win i yi-d-ireḍlen, ulac anda i d-mmteɣ. Mi wwḍeɣ ɣer la Suisse, nniɣ-d mlaleɣ-d Yugurṭa, steqsaɣ, nniɣ-as amek tamurt-agi yuli, u yerna ma rriɣ Genève tazwara. Ar Genève, ruḥeɣ ɣer Si Karim, Karim Si Lhadi, ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. Dɣa d netta i yessawḍen ɣer le centre réfugiés. Umbeɛd dinna xedmen-aɣ une mutation à Lausanne. Voilà. Donc, Ayt Ḥmed, ur ruḥeɣ ɣur-s, ur iyi-d-yestaxer, ur d iyi-d-yewwit, ur d iyi-d-yergim. Au contraire, yefka-yi-d une lettre de recommandation. Yura-yi tabrat i wakken ad yefk lekwaɣeḍ n l'asile. Yenna-yasen tameṭṭut-agi-nni tettili-yi d yelli-s n ɛemmi, staxren-tt-id deg ṛṛadyu tis snat, axaṭer ayen i d-teqqar ur sen-yeɛǧib ara. Yenna-d belli d lḥukuma qui est derrière moi, mačči d les islamistes. Yenna-d kullec di tebrat-nni. Lukan i d iyi-yekreh, lukan i d iyi-d-yergem, lukan i d iyi-d-yestaxer, i yi-d-yessufeɣ, tili ur yettaru ara tabrat am tinna. Akka ay Akli neɣ ala? Akka. Dɣa, am akken neẓra, teqqimeḍ kan ɛamayen dinna, yuɣal truḥeḍ ɣer lɣerba nniḍen. Acuɣer i uɣaleɣ ɣer lɣerba nniḍen? Xaṭer baba ad t-yerḥem Rebbi yemmut. Baba yewweḍ leɛfu Rebbi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ur zmireɣ ara ad kecmeɣ. Ur zmireɣ ara ad kecmeɣ ɣer tmurt. U nekkini, la crise i yi-ṭṭfen ass-nni ur d-tettuɣal ara. Nniɣ-as i Nurdin, ur cliɛeɣ di lekwaɣeḍ, ur cliɛeɣ di l'asile, nekk ad yi-nɣen, ad mmteɣ, ur cliɛeɣ ara, nekk ad kecmeɣ. Inṭeq-d gma, yenna-yi-d, netta ad t-yerḥem Rebbi iruḥ, kemmini ad kem-nernu ar ɣur-s, d ayagi tettnadiḍ. Yenna-d, ma xas ad d-taseḍ ur t-id-ttarraḍ ara. Qqim kan dinna, xaṭer mazal ttnadin-kem. Qqimeɣ, umbeɛd yemma truḥ, parce que weltma tella di Marikan. Weltma tezdeɣ dagi. Yemma tusa-d, mi yemmut baba ad t-yerḥem Rebbi, tewwi-d Kenza yemma. Dɣa nekkini, nniɣ-as, je préfère ad iliɣ di Marikan, tella weltma, tella yemma, tawacult, wala ad qqimeɣ dagini di Lausanne, di la Suisse, ad mmteɣ seg ukuffir. Tagi d ssebba i d-yessawḍen ɣer Marikan, i wakken ad iliɣ la akked twacult-iw. Akka, dɣa ad nuɣal kan ar tidet, ar Radio Numidya, am akken neẓra Radio Numidya, bon, il a été créé au mois de mars, mais l'ouverture officielle, c'était le 20 avril 2005. Anɛam, lekwaɣeḍ-is sɛiɣ-ten, serseɣ-ten-id plusieurs fois di, Ad aɣ-d-teḥkuḍ, yeɛni, amek, yeɛni, i tt-id-créiḍ, ayɣer i tt-id-créiḍ, d acu d tiktiwin, yeɛni, les objectifs i tesɛiḍ i wakken ad temḥerkeḍ i radio am tagi? Teẓriḍ, uqbel ad d-lliɣ radio, mi lliɣ di la Suisse, ur tt-id-nniɣ ara, sɛiɣ yiwet n tesɣunt, une revue, isem-is Exil. Xedmeɣ-tt-id nekkini de A à Z, la conception, la PAO, kullec. Xedmeɣ-t-id, meɛna imi lliɣ réfugiée, requérante d'asile, ur sɛiɣ ara le droit ad tt-zzenzeɣ. Ttseddiqeɣ-tt baṭel. Ad tt-id-aruɣ, xaṭer ḥemmleɣ lxedma, ḥemmleɣ ayen xeddmeɣ, ur zmireɣ ara ad d-ffɣeɣ seg uksum-iw, am akken yeqqar winna. Tezdeɣ-iyi idammen, ticki tella tulɣut, ilaq ad tt-id-ssiwḍeɣ. Donc, lliɣ xeddmeɣ Exil-agi-nni, xedmeɣ-t-id di Lausanne, aṭas i t-yeɣran, xedmeɣ trois numéros, mbeɛd, parce que c'était une revue mensuelle. Xedmeɣ tlata les numéros, umbeɛd uɣaleɣ s tadist n Kami, ɛegguɣ, mačči d yiwet, teɣli-d la dépression mi yemmut baba ad t-yerḥem Rebbi, xelḍent-d yakk deg wallaɣ-iw, ccɣel ḥebseɣ. Imi d-usiɣ ar dagini, teṭṭerḍeq taluft n 2001. Tafsut taberkant. Yuli-d ujenniw-iw. Nniɣ-as amek akka-gini, ur nesɛi ara wa d-itafɛen fell-aɣ, ur nesɛi ara wa ihedṛen fell-aɣ, radio tis snat ulac acu d-nnan, BRTV s tebbet yadda bac ad tt-id-teṭṭfeḍ, ulac akk. Silence total. Ara amek? Armi d 2005. Déjà, lliɣ xeddmeɣ la radio CCAL Canada, Montréal, tura atan semman-as Salam Montréal, zik-nni isem-is CCA Canada. Lliɣ xeddmeɣ ɣer ɣur-sen, sɛiɣ yiwet tedwilt i ddurt. Mbeɛd yiwwas ɛerḍeɣ-d Muḥ Ɛlilac, ur sen-yeɛǧib ara lḥal. Ayɣer? Xaṭer sɛeddaɣ-d tizlatin-ines politique. Ur d-sɛeddaɣ ara tid n tmeɣriwin, sɛeddaɣ tidak i yekkaten ɣer wul. Comme nekk ur ẓriɣ ara. Mais CCA tabaɛ l'ambassade n Lezzayer di Lkanada. Nnan-iyi-d amek i d-tewwiḍ acennay-nni, acu ur ttɛeddiḍ tizlit-nni. Nniɣ-asen ur d-ttaxreɣ ara, c'est la chaîne 2 f lǧal l'Ascension ad tt-id-afeɣ dagi, tebɛ-iyi-d ar Marikan. Ur xeddmeɣ ara ɣur-wen, ḥebseɣ. Ḥebseɣ, mbeɛd ruḥeɣ nudaɣ le site n CCA, ur d-skiddibeɣ ara, nekk ad d-iniɣ kullec. Le site-nni-nsen CCA, xedmeɣ inspect, yeffeɣ-iyi-d anwa ar wuɣur i d-xedmen le site-nsen. Sawleɣ-asen i wid i ixeddmen le site, nniɣ-as acḥal i txedmem le site-inu, bɣiɣ ad xedmeɣ radio, wigi. C'est une compagnie canadienne i tt-id-ixedmen. Ad wen-fkeɣ isem-is, ad truḥem ad tkecmem, ma ur tufim ara 1000 dollars, 2000 dollars i waggur ara tettxelliṣem, uɣalet-d ɣur-i. Wigi d-yeqqaren radio baṭel, Sonia tettaker Leqbayel. Xedmeɣ-tt-id, un budget i radio, budget i uxxam. Akka? Parce que radio mačči baṭel. Ilaq ad d-tafeḍ idrimen ara tṣerfeḍ fell-as. D ayen i xeddmeɣ nekkini. Ttruḥuɣ ad xedmeɣ berra i wakken ad d-aseɣ ad ṣerfeɣ la paie-inu ɣef Leqbayel. Xedmeɣ-asen-d Radio Numidia. Hatan amek i tebda Radio Numidia. Le 20 avril 2005. Am akken neẓra, même kemmini, après, thelkeḍ en 2005, Nurdin daɣen en 2007. Après, Radio Numidia tesɛa des problèmes. Yuɣal tessexsiḍ maḍi yiwet tikkelt akkenni, tḥebseḍ les émissions-inem, parce que le problème dɣa financier, rnu ayen akken tesɛiḍ irkelli tṣerfeḍ-t Nurdin, ma akken yehlek, ad t-yerḥem Rebbi. Ad k-d-iniɣ, xas helkeɣ, ha? Kečč teẓriḍ, twalaḍ les analyses-inu, twalaḍ kullec. Xas helkeɣ, ad ffɣeɣ si sbiṭar, ad xedmeɣ opération n lǧemɛa, letnayen ay d-afeɣ deg uxeddim. Ayɣer? Xaṭer deg lmux-iw ḥwaǧeɣ idrimen, Radio Numidia ilaq ad telḥu. Imir medden sellen-d baṭel, ur d-ssutreɣ acemma i ula yiwen. Xeddmeɣ akken ilaq. Melmi i nebda nesɛa uguren n tedrimt, ay Akli? Ass n fi yeɣli Nurdin, ad t-yerḥem Rebbi. Yeɣli, nekk lliɣ xeddmeɣ weḥd-i, zemreɣ-as. Ok. Mbeɛd rẓan-aɣ site, u rẓan-aɣ le domaine name, ukren-t. Radio Numidia, zik-nni tketteb s l-i. I widak i yeslaqaben kul ass, qqaren-iyi-d Numidia mačči s Y. Ẓriɣ acuɣer i tt-xedmeɣ s l-Y. Xaṭer Numidia avec I, ukren-iyi le domaine name. Imi ruḥeɣ ad t-id-récupérer, nnan-iyi-d ilaq-am ad txellṣeḍ 20 000 dollars. Site-inu ay t-zzenzen. À l'époque. L'époque, mazal ulac ur tekcim ara l'internet ar Lezzayer, mazal ur ẓrin ara medden d acu d l'internet, kullec ɣlay. Kullec yeɣlay dagi. Umbeɛd, d acu i yeḍran? Nerra-d Radio Numidia avec Y. Iwakken ad nessefhem Radio Numidia avec I, Nurdin, ad t-yerḥem Rebbi, i tt-id-yexdmen. D netta i d lmanager, lekwaɣeḍ ɣef yisem-is i rsen, nekkini ar tmacinin, nekkini ar usawaḍ, Sonia. D aya, heddreɣ, xeddmeɣ tidwilin, ur ttḍebbireɣ ara deg wayen nniḍen. Radio Numidia avec Y, inu. Lekwaɣeḍ-is ɣef yisem-iw i rsen. Imir, d acu i xedmeɣ? Ssutreɣ-d i medden ad xellṣen l'abonnement. Acuɣer? Yerna melmi d-ssutreɣ medden? Remḍan, Lezzayer akk tqeɛɛed, medden akk brucin-d i wakken ad aɣ-d-slen. Nekkni nettxelliṣ pour 2000 personnes. Akka. Bac ad sen-iniɣ mi ɛeddant 2000, nekk ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara. Kecmen-iyi-d 30 000. 30 000 i d-ikecmen i wakken ad slen i Radio Numidia. Mazal Facebook imir. Ulac Facebook. Kecmen 30 000, u yerna nekk ur ẓriɣ ara, xaṭer automatique les paiements. D'habitude, jebbden-d 1400 dollars, plus normalement. C'est bon. Ass-nni xlan-iyi, le compte yuɣal à découvert. Akk ayen yellan dinna jebden, tewweḍ-d la facture, jebden idrimen-nsen ur ttqellin ad fehmen. Walaɣ nekkini d acu i yeḍran, nnan-iyi ssawleɣ-asen i la compagnie-nni, nniɣ-asen d acu i d-ikecmen 30 000. Nniɣ-as acuɣer i ten-teǧǧiḍ ad kecmen? Yenna-yi d nekkini ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as nekk sɛiɣ le contrat 2000 auditeurs par mois. Amek akkagini ay tchargiḍ 30 000? Kecmen-d si le Japon, si l'Australie, si mkul mkan. La chaîne 2 ɣunzant, radyuwat nniḍen mazal ur d-lulent ara, ḥaca Sonia i sɛan ad as-slen. Xliɣ axxam-iw, c'est bon, c'est fini. La compagnie-nni, Metro Media, isem-nsen, c'est 5 dollars par connexion. Akka. Chaque nouvelle connexion, donc, avec les 2000, c'est 400 inu. Umbeɛd, ma d agella ikcem-d 2001, l-anni ilaq 5 dollars ara xellṣeɣ nekkini fell-as, i wakken ad d-isel. Tfehmeḍ d acu ara d-iniɣ? Donc, c'est 5 dollars par auditeur. Daymi i d-ssufɣeɣ nekkini xellṣeɣ-d 5 dollars. D kenwi ara yi-d-yeslen. Akka? Acuɣer d nekk ara ken-ixellṣen? D kenwi ara ixellṣen i wakken ay d-teslem. Lḥukuma n Marikan tugi ay tt-txelleṣ. Tenna-yi-d, c'est une radio communautaire. D la communauté i ilaq ad tt-txelleṣ. Di Fransa, leḥḥun s les associations de la mairie i sen-yettxelliṣen Beur FM lakked tiyaḍ. Nekk ulac, ruḥeɣ ɣer les radios n Marikan i wakken ad xedmeɣ ɣur-sent. Nnan-iyi-d d la publicité ara txedmeḍ i la culture-inem, i la langue-inem, d kemm i ilaq ad aɣ-txellṣeḍ. Ccɣel ay d-fken l'espace, ccɣel c'est une promotion. Nniɣ-as nekkini, allez, voilà. Mulac, 2000. Ok? Fukken 2000-nni, ad teɣleq. Ketben-iyi-d lɣaci, a Sonia, acuɣer j'arrive pas à accéder. Parce que teqqimeḍ ar tura. Il fallait tkecmeḍ gar 2000-nni imezwura. Akkagi i d-neqqar. Umbeɛd, imi walaɣ ur telḥa ara, nniɣ-asen xellṣet-d l'abonnement. Ugin lɣaci ad xellṣen l'abonnement. Kul yiwen d acu d-yeqqar. Umbeɛd rehneɣ axxam-iw. Akka? Xedmeɣ-as refinancement. Wid izedɣen di Marikan ẓran d acu d lmeɛna-s refinancement. Idrimen yakk i yellan di l'equity n uxxam, jebdeɣ-ten-id. I wakken ad dawiɣ Nureddin, ad t-yerḥem Rebbi, yesɛa lkanser, stade final. Nekk isellek-iyi Rebbi parce que imir kan i yi-d-yebda, faqen-as, kksen-t-id, c'est bon. Mais netta, armi d akka i t-id-ufan. Ad t-yerḥem Rebbi. Donc, axxam-agi, nekk daɣen yuɣal-d lehlak-iw. C'est lui qui yuɣal ar Qqimeɣ deg uxxam, xedmeɣ l'opération, qqimeɣ acḥal ur xdimeɣ ara, si les ovaires, les reins, wihin, tihin, mačči d yiwen, lehlakat akk dduklent-d. Nekk ur xeddmeɣ ara, netta ur ixeddem ara. Nekk ad s-neqqareɣ i lɣaci 5 dollars par mois. Akka, iwakken ad teslem i teqbaylit di Marikan. D acu xedmen? Sonia tebɣa ad tenɣ argaz-is i wakken ad tejmeɛ idrimen. Yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Nnan-ak-d, ma kac menha ur hliken ara. Xaṭer imir i d-yennulfa Facebook, 2009-agi-nni. Nnan-ak ur hliken ara. Uɣaleɣ srusuyeɣ les photos-nneɣ di sbiṭarat. Nekk d Nurdin, ad t-yerḥem Rebbi, belli di sbiṭar. Nnan-as leɛben la comédie. Atan srusuyen-d iman-nsen di sbiṭar. Atan Sonia teznuzuy argaz-is i wakken ad tɣiḍ lɣaci. Ad t-yerḥem Rebbi, ass n fi yemmut. D'ailleurs, d ayen i t-yesserfan Nurdin, imi yexdem tadwilt-nni anda i d-yenna akk win i d-yefkan frak ad t-remboursiɣ. D ayen i d-ssufɣen ddiɛayat, Sonia tesɛa 4x4, Sonia tesɛa lvila. Ad truḥ ad tezzenz axxam-is. Ad zzenzeɣ axxam-iw, mbeɛd d kenwi ara yi-yawin ad zedɣeɣ ɣur-wen. Neɣ ad ruḥeɣ ad ttmetreɣ, ad ttlusuɣ i usemmiḍ lakked udfel di berra. Lɛeqliya sɛan leqmayel. Nekka. Umbeɛd yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Nekkini ur xeddmeɣ ara. Tella yiwet terbaɛt, wwiɣ-ten-id ad xedmen dagi. Nekka. Radio Numidya, fkiɣ-asen les mots de passe, fkiɣ-asen amek ad xedmen, fkiɣ-asen kullec. Lliɣ-asen axxam-iw, fkiɣ-asen tisura. Akka, n tḥanut-iw. Ukren-iyi, ula d les auditeurs wwin-ten. Akka, ula d imsefliden, Dda Ɛli n Beccar, d anagi. Il est témoin. Wwin-iyi kullec. Ruḥen, llin-d rradyuwat-nsen, ketben-asen-d i lɣaci, iyawt ad teddum yid-neɣ, Sonia Algéroise, d tamrabeḍt, d taɛrabt, ur txeddem ara ɣef teqbaylit, tettqellib idrimen. Dinna i yi-tekcem l'étiquette-agi. Septembre 2010. Deg wass-nni ar ass-a, 10 iseggasen ay tettabaɛ. Dɣa ma akken neẓra, xas akka yak amecwar-agi akk i d-tewwiḍ, Radio Numidya ma akken i tella tezher, aṭas les prix i d am-d-fkan, ama d les associations, ama d les instances. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ irkelli les prix reçus par Radio Numidya? Radio Numidya di 2005, l'association algérienne AANC n California, fkan-iyi-d arraz, tinna, dinna arraz-nni, Sonia Ayt Ḥmed, ad tnadim di Google ad tafem, Sonia Ladjadj, la meilleure Algérienne du mois, neɣ amek i s-qqaren. C'était juin 2005. Fkan-iyi-d arraz ɣef lǧal n lxedma i xeddmeɣ pour la communauté. Umbeɛd 2011, fkan-iyi-d yiwen n warraz pour le stand Radio Numidya, le Festival international l'ONU, novembre 2011. D'ailleurs, serseɣ-t-id di Facebook, anda lliɣ, ḥaca nekk d warraw-iw. 2015, fkan-iyi-d yiwen warraz, mačči 2015, 2016. Fkan-iyi-d yiwen warraz. L'association algérienne de Californie. Californie 2015, le 8 mars 2015. Atan dagi, arǧu ad awen-t-id-awiɣ, ad t-sɛeddiɣ, arǧu ad twaliɣ. Hata. Wiyaḍ ilaq-iyi ad ten-xedmeɣ, ad sen-xedmeɣ les cadres. Wigi ɛellqeɣ-t axaṭer fkan-iyi les cadres direct. Ma d wiyaḍ, les certificats yakk i sɛiɣ. Wagi fkan-iyi-t-id en 2015, atah yura dagini, le 7 mars 2015. 2016, fkan-iyi-d yiwen, semḥ-iyi, 2016, fkan-iyi-d yiwen, le 20 avril, di la Californie, l'association n Leqbayel n la Californie, akken ma llan, ad sen-iniɣ tanemmirt-nsen, Ɛli Ɛezzi, Mexluf Dwicer, Samir, Ɛli Ḥeddadu, Ḥmadu Ḥeddadu. Ɛli. Ɛli n Atlanta, tura atan di Atlanta. Yella Ɛli, yella Muḥ Gerdad, aṭas yid-sen. L'association la Californie n Leqbayel. Fkan-iyi-d arraz, ad sen-t-id-wwiɣ dɣa, ad t-yerḥem Rebbi, u fkan-iyi-d ula d tricot-nsen, tricot l'équipe n Imaziɣen n football la Californie. Di 2017, fkan-iyi-d arraz di le BAC, l'association berbère n Philadelphie. Mi ruḥeɣ daɣen, certificat de participation, recensement i xedmen, dɣa di mois de mai 2015, di Maison Blanche. Daɣen, xedmen sondage dagi di Lezzayer en 2006, la radio Numidya tefla-si maca mliḥ troisième. Anɛam. Akkagi. Llant waḥed 26 radyuwat. La chaîne de cfiɣ as classée 19e. La première radio Bahja. Tis snat Radio France Maghreb. Tella tis tlata Radio Numidya les États-Unis. Wehmeɣ, wehmeɣ. Mi bdiɣ, meɛna isem-iw yewweḍ akk timura, yewweḍ akk igenni. Imir mazal ulac leqmayel-agi-nni i yettruẓun, i s-yeqqaren Sonia txeddem ɣef yedrimen, Sonia d taɛerbubt. Tura ma yella win ad d-ihedren, xaṭer fkan-d kan isteqsiyen. Kemmel isteqsiyen, ur ẓriɣ ara, yemma Ǧuhra, ma yella tesɛa acu ad d-tini, neɣ, yemma Ǧuhra, sawaḍ ɣur-m. D acu, kemmel kan deg umecwar-im, a weltma taɛzizt. Aql-aɣ-in d yid-m, ur ttaggad ara. Bon courage. Teḥsas ara kan i lehdur n leɛbad. Ǧǧet-ten ad hedren, kemmi kemmel deg umecwar-im. Ur ttaggad ara, aql-aɣ-in d yid-m, d yid-m, deffir-m, zdat-m. Amek i m-t-id-nniɣ déjà. Akka. Tikkelt tamenzut. Tanemmirt-im. Ad ǧǧeɣ anṭiq i wiyaḍ. Nna Taseɛdit. Allô? Taseɛdit. Truḥ, teffeɣ. Ttwaliɣ-tt dagini. Ulac uɣilif, attan Faṭima. Ah, Faṭima. D nnuba-m a Faṭima. Faṭima Meslub. Ulac-itt. Nniɣ-d, tella, bṣaḥ teṭṭes. C'est sûr. C'est sûr, truḥ. Ẓriɣ ara, Nna Taseɛdit, ttwaliɣ-tt dagini, ad d-qqaren ulac-itt. Oui, Sonia. Anɛam, Nna Taseɛdit, lɛeslama. Inɛam lxir. Bɣiɣ ad rnuɣ kan awal, ad d-iniɣ ur k-ssifan i lɛibad, ur k-iman-i, yak am d-iqqaren tmeqqreḍ, niɣ tḍeɛfeḍ, niɣ ur Yella zzhir. Ay, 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 ay. Ɛumar, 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 yella aṭas n lḥess. Voilà, yella zzhir ɣur-k, la, la masse. Nɛam. Nɛam, bxir. Ad kemmleɣ kan deg awal, ad d-iniɣ ur k-ssisan i lɛibad, yir lɛibad, axaṭer d yakk iman-i. Belli akk kem-nessin ani swaswa. Laxaṭer d win akka kem-issnen depuis des années, jamais tukreḍ yiwen, jamais txedɛeḍ yiwen. Txeddmeḍ lxedma yellan teṣfa, lxedma yellan lɛali, u tesɛeddayeḍ lweqt-im bac ad tɛawneḍ medden, tḥessiseḍ i medden. Donc, ad d-iniɣ i widak-nni yebɣan ad kem-rẓen, atan ad kem-rẓen ani. Yak ad d-iniɣ daɣen i widak yebɣan ad kem-sseɣlayen, ur kem-sseɣlayen ani, yella Rebbi. Llan lɛibad daɣen xir, llan daɣen ak llan ar zdat. Donc, ur ttaggad ani. Donc, voilà, d acu ara m-d-iniɣ, ad m-ikemmel Rebbi. Ncallah, la radio Numidia, akken Rebbi subḥanu, d yak illan akkit did-m, ur tɣelli ani. Ncallah, ad ternu nnig wayen tella. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-inem. Tanemmirt, suẓi leɛmer-im ula d kemmini. Wa m-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Kemmi mačči aṭas ayagi mi d-tkecmeḍ, maca ur teǧǧiḍ ara neɣli. Am ibarek Rebbi, am kemmini, am terbaɛt yakk i yellan dagini, les amis de Sonia. Akka i tessnem iman-im. Nḥemmel-ikem aṭas, aṭas, malgré mačči d acḥal aya mi kem-ssneɣ. Mi ɛelmeɣ d acu txeddmeḍ, kullec d azeddigan, u theddreḍ lxedma-inem, d awal-im lɛali-t. U tettɛawaneḍ medden, mi tesɛiḍ xilla inezgumen, niɣ d lehlak, niɣ tettakeḍ toujours afus i medden. Donc, c'est pour ça nniɣ-am-d, ur tɣelliḍ ara, ncallah, Rebbi ad yili did-m, u tout lɛibad ad kem-iḥibben, xilla i tesɛiḍ, sɣaǧǧɛen lɛibad weḥd-m ay telliḍ, atan ur telliḍ ara weḥd-m. Tanemmirt-im, tanemmirt. Teẓriḍ d acu i yettɣiḍin? Ticki ad kem-walin medden teɣliḍ, nutni ad ttaḍsan deg imeṭṭawen-im. D yak ifehmen a Sonia, ur sen-teḥsis ani. Anɛam. D yak ur nefhim ani. D yak yettaḍsan akken d yak ur nefhim ani. Laxaṭer jamais ad yettaḍsa yiwen deg gma-s neɣ deg weltma-s. Aha, anɛam. Nɛam, bxir. Akkagi, s tidet, am akken i d-neqqar, nessaram kan imdanen ad fehmen, ur ttuɣalen ara ad amnen kra n wayen i sellen. Ncallah, ncallah, ad fehmen, u ad qqlen ɣer ubrid, ad fehmen, ad qqlen ɣer ubrid, d weltma-tsen ay telliḍ, u jamais illa-d kra, yeɛni, neẓra txedmeḍ diri-t, niɣ d lḥaǧa, yeɛni, ur d-iɣran i yiwen, ad t-tlaɛiḍ, amek ara t-tɛawneḍ. Malgré ur tezmireḍ ara, malgré tettakeḍ-d afus i medden akkit. Akka. Tettakeḍ-asen afus, tettakeḍ-asen tamusni. Yesɛa ara d-nini. D ayen lɛali kan i d-nettawi ɣur-m. Mačči d ayen diri. Tanemmirt. Nekkni nettaɛraḍ ad d-nawi akk ayen yellan, ama d isallen yeɛnan tasertit, ama d amezruy, ama d ayen yellan di ddunit. Qqareɣ-t-id yal tikkelt, Sonia mačči perroquet. Xaṭer yella yiwen yenna-yam-d acuɣer ur tesɛiḍ ara la météo. Ad sɛuɣ la météo, d acu i xeddmeɣ ɣer radio neɣ tilivizyu i umkan-nni anda lliɣ. Zik xeddmeɣ la météo, beṣṣeḥ ass n fi walaɣ mačči ḥaca di Marikan i d-ttabaɛen, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ atan yella ugeffur, kenwi ɣur-wen tecceɛceɛ ddunit, tafat, yella yiṭij. Ad s-tinim tagi tebbehba, d acu akka i d-teqqar, ad tḍillem si ṭṭaqa ad s-tafem ulac d acu yellan. Nekk xeddmeɣ-d les informations deg uḥric yid-wen, Sonia. Kra n wayen i d-ttaṭṭafen wiyaḍ, ad ddmen tawerqet, blablabla. Ad serrḥen mi fukken ad ruḥen, d widak i d lexbarat-nsen. Nekk les informations-inu xeddmeɣ-tent élaborées. Ad xedmeɣ une information, umbeɛd ad tt-ɛeddiɣ. Ma yella les informations n télévision xeddment 20 minutes, nekk les informations-inu ttɣimint 3 swayeɛ. C'est ça, exactement. Mais widak ur nsell ara, ur d-nettabaɛ ara, c'est normal ad heddren. Tout à fait. Atan am yeqqar, ur tesɛiḍ ara télévision di satellite. Ttraǧuɣ kan ad txellṣeḍ, ass-nni ad as-serrḥeɣ di satellite. Xaṭi. D wagi i d-neqqar. Il faut pas répondre à ça. Voilà. Exact. Wallah, ar tikwal ssufuɣen-aɣ si, anɛam a Ɛumar. Nkemmel tura. Ad d-rnuɣ deg wawal n Nna Taseɛdit, ur d-teǧǧa ara d acu ara d-nini. Tenna-d akk ayen yelhan. Bon, nettmenni Radio Numidya ad tali, ad tali, ad tɛelli, ad tecbu akk rradyuwat ifazen di ddunit, ncallah. U afud igerrzen i kemmini. Ur ttḥessis ara i wigad yebɣan ad kem-rẓen akka. Amek, ini-yi-d amek ara tali. S wacu? S wacu? S wacu? S wacu? Kul ṣṣbeḥ ad d-telli radio, ad d-telli télévision, atan tteffɣent-d am les champignons, nutni yakk ad d-kkren, awit-d l'abonnement, maɛlic. Ticki d Sonia i d-yessutren 5 dollars, tettaker Leqbayel. Malheureusement, ur ssinen ara la valeur-inem neɣ la valeur n Radio Numidya, autant que Radio Numidya, elle est riche, tesɛa aṭas n tedwilin, tettawi-d aṭas n yisentilen. Ayen i k-yehwa ad teẓreḍ, ama d amecṭuḥ, ama d ameqqran, ama d amɣar. Sɛan akk dinna, sɛan akk d acu i bɣan ad t-awin. Normalement, ad tt-tebɛen, parce que Radio Numidya tecba la chaîne 2 à l'époque. Voilà. La chaîne 2. Voilà. Lmuhim, akka, ad nettmenni afud igerrzen, ur ttḥessis ara. Akka yakk, akka yakk i d-bdant, ama d les radios ifazen, ama akka, bdant-d akka, tuɣalent akka nniḍen, ama ass-agi, iṭij-is ad d-icreq, ncallah. Yerna ruḥent-d akk, ruḥent akk. Ulac ula d yiwet telli teqqim. Usan-d akk, walan belli ulac rradyu tesseččay ara aɣrum, ulac nnfeɛ deg-s, ruḥen akk. Ḥaca nekk i d-yeqqimen, axaṭer nekk umneɣ s wacu xeddmeɣ. Dɣa tagi d la preuve belli Sonia, c'est pas une matérialiste, akken i heddren fell-as wigad yettasmen fell-as. Xaṭi. Sonia, lukan c'est une matérialiste, ur tettruḥ ara si la chaîne 2, daɣen kif kif. Voilà. Tilas-agi nekk i yuɣalen ministre de l'information. Tesɛa des offres anda nniḍen, mačči d amikru i yesseččayen aɣrum, neɣ i, d'ailleurs, la preuve est vivante, aṭas i, ma yella wi yecfan asmi i kem-tebɛen di sbiṭar, asmi tessufriḍ di sbiṭar et tout. Yella win ufiɣ. Voilà. Yella win ufiɣ mi lliɣ di sbiṭar? Exactement. Au contraire, ruḥen déposer plainte belli ttakreɣ Leqbayel, ur ttxelliṣeɣ ara les impôts. Tettakreḍ lḥaǧa, ur tessawaḍeḍ ara s wid n live, belli akka, akka, akka. Yerna twalam ṭṭbib i yi-d-yennan lukan terniḍ 10 dqayeq ad temmteḍ. Ṭṭbib, ṭṭbib ihedder-iyi-d, sɛeddaɣ-t-id live. Oui, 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 oui. Malheureusement, akkagi la fehmen Leqbayel-nneɣ, ncallah ad ten-id-ihdu Rebbi. Ɛumar, keččini tḥeḍreḍ aseggas-agi snat tikkal ikcem ar sbiṭar. Yella win umi d-nniɣ, ur nniɣ i yiwen. Akka? Keččini teẓriḍ, Akli yeẓra. Teẓram belli deux fois ikcem ar sbiṭar 2020, mais ur d-xdimeɣ ara live am akken i nnumeɣ xeddmeɣ-ten-id, xaṭer ẓriɣ ulac wara ɣiḍeɣ, ḥaca win as-yinin ccah. C'est ça, c'est ça. Akka, Sonia, lɣaleb, ccɣel yiwen, lɛebd ifazen, nekkni ur t-nettɛawan ara, mais ncallah ahat ad nbeddel avec le temps, ad nbeddel lɛeqliya-agi. Voilà. Ncallah. D acu d tifrat? Si wigad yemmiritin, mačči wigad yesseɣḍalen, neɣ je sais pas moi, kan kra dinna. Voilà. Tanemmirt. D acu, uqbel ad truḥeḍ a Ɛumar, aseqsi, amek ad d-ifri ṛṛadyu-yagi-nni? Amek ad d-tɛiwed ad d-tlal Radio Numidya? Radio Numidya ad d-tɛiwed ad d-tlal, voilà, s les partages, yiwen ilaq ad as-iḥesses, ilaq ad yetbeɛ. D'abord, il faut, lawan i d-tenna Tamidi, la Liwdi, tenna-yak, il faut pas juger, ẓer la personne, neɣ radio, neɣ mazal ur tt-tebɛeḍ ara bac ad tt-tissineḍ. Mi tessneḍ ḥaǧa, iman juger. D ṣṣeḥ. Yani, le problème qui se pose, lukan, ncallah, yani, tura lukan yiwen ad yetbeɛ ṣṣeḥ, ad yetbeɛ Sonia-agi, acu txeddem, acu d-tettawi, acu d-trennu i tmetti taqbaylit, neɣ i kullec. Aṭas n tifratin i d-tafeḍ. Ad kemmleɣ deg wawal-ik, Ɛumar. I tkerras icudden. Ad kemmleɣ deg wawal-ik, semmeḥ-iyi, i wigi d-yeqqaren d acu-kem kemmini psychologue, acu tḥesbeḍ iman-im ad theddreḍ, ad takeḍ i lɣaci lehdur, kemm ur teẓriḍ d acu yellan, ad sen-iniɣ belli ɣriɣ. Aseggas-nni sɛeddaɣ, mačči ɣriɣ di tmurt, ɣriɣ di Hawaï. Ɣriɣ di Hawaï. Di Hawaï ɣriɣ. Wwiɣ-d certificat n coach de vie, life coach. Serseɣ-awen-d diplôme-inu neɣ ur t-id-serseɣ ara? Ur d-ttaseɣ ara ad d-hedreɣ di le vide. Kra n wayen ara d-iniɣ, alamma wezneɣ, ḥesbeɣ, xedmeɣ bac ad t-id-ssiwḍeɣ. Meɛna tikwal tteffɣeɣ i wawal, xaṭer timetti-nneɣ i yebɣan akka. Ilaq les situations-nni ɣef ayeg i d-nettmeslay ad tent-nerr ɣef tmetti taqbaylit. D wagi i nettɛaraḍ ad t-nexdem. Taggara ad d-rnuɣ kan deg wawal-nni n Dda Akli, d ṣṣeḥ, kra n win ixeddmen tasraft i gma-s ad yeɣli deg-s, am ass-a. Exactement. Ça, c'est sûr. Ncallah. Voilà. Ncallah. Akli, smektaɣ-d sin les certificats ur ten-id-udireɣ ara, ugadeɣ ad rfun fell-i. Yiwen la Fondation Matoub, wayeḍ-nni tiddukla Yusef Uqasi. Ad sen-rreɣ tajmilt i Lewnis Ayt Mengellat. Fkan-iyi un certificat dinna. Matoub Lwennas, ass i xedmen l'anniversaire neɣ amulli n tmettant-is di 2011, daɣen fkan-iyi arraz dinna. Hatan ad ten-id-, hatan asawaḍ ɣur-i. Allo, Sonia. Anɛam, Tani. Nekkini bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwen n wawal, bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ kan ad ẓreɣ, est-ce que wigi dagi akk, neɣ nekkini peut-être ad ruḥeɣ côté irgazen-agi akk ḥemmlen ad walin tameṭṭut taqbaylit tuli. Peut-être je suis plus féministe. Est-ce que ur ḥemmlen ara Sonia Ayt Ḥmed, axaṭer Sonia Ayt Ḥmed, neɣ ur ḥemmlen ara ad walin tameṭṭut taqbaylit tuflali-d neɣ réussit di tmetti taqbaylit? Est-ce que sɛan la haine à ce point bac ur qebblen ara? Aha, mačči d tameṭṭut, xaṭer llant tlawin nniḍen sɛant ṛṛadyuwat, zehhrent, gerrzent akken ilaq lḥal. Ur cetkayen ara. Non, je pense qu'il y a daɣen aqbayli, les derniers temps-agi, ur ḥemmlen ara ad walin taqbaylit tuli. Tameṭṭut. Tameṭṭut taqbaylit. Nekkini ad wen-d-fkeɣ, zeɛma nekkini tagi d tamuɣli-inu kan. Ahat ad nernu taqbaylit, il va disparaître dans, balak ad s-ternuḍ 200, 200 ans akkagi, balak ad disparaître. Ad tenger. Ad tenger, xaṭer taqbaylit i tt-yettaṭṭafen d taqbaylit, d tameṭṭut. I nekkni tameṭṭut taqbaylit, ur s-fkin ara azal. Iqbayliyen ur s-fkin ara azal i tmeṭṭut taqbaylit. Mi tt-walan teflali-d, nniɣ-am ad tt-cemten neɣ ad s-rẓen ifadden-is. Ad s-d-yernu ayen ulac. Parce que juste, parce que tif-iten neɣ ẓriɣ acu yellan. Ma tmuqleḍ l'autre communauté i yesɛan, parce que c'est des minorités, on veut pas. Leqbayel, je parle de la Kabylie, on est des minorités par rapport à l'Algérie. Par rapport à ça. Donc, ma yella, xaṭer tura d acu, Leqbayel, ayen akk ad iḍerrun tura, tiḥdayin tiqbayliyin regglent si Leqbayel. Axaṭer ur d-ufint ara leḥsan ar uqbayli. Ulac. Atan kan nekkini d yiwet, ur tt-confirmer. Aqbayli, ad d-yaf taqbaylit, ad imuqel amek ad tt-isseɣli, amek ad tt-icmet, amek. Donc, d'ici quelque temps, balak, tagi d tamuɣli-inu nekkini personnelle, et j'assume ce que je dis, ahat ur s-d-teqqim ara aṭas i teqbaylit. Parce que si on compare d'autres communautés comme les Juifs, les Juifs, c'est des racistes i yettarran tilawin-nsen. Parce que ẓran yettek préserver la race-nsen. Mais par contre, nekkni, taqbaylit, mačči nekkni, ɛla kulli ḥal, ur ttreggmeɣ ara akk irgazen, parce que, désolé, akk irgazen ur lhin ara akka, mais la plupart, acu ara twaliḍ, tiḥdayin tiqbayliyin regglent ad aɣent, préfère ad aɣent aɛrab, aṭelyani, arumi, akibikwa, neɣ amarikani, que dayen ɛyant, akka tettwaliɣ dagi di lɣerba, qqarent ur ttaɣeɣ ara aqbayli, ur ttaɣeɣ ara aqbayli, parce que yesɛa la mentalité, mačči akk, ur tleḥḥi ara akk d 2020-agi neɣ. Ur xeddmen ara leḥsan i tmeṭṭut, ur ttqadaren ara tameṭṭut. Donc, pour ne pas ur kent-décourager ara, Sonia. Juste ḥesra. Tu n'es pas la seule. Lukan ad découragiɣ, tili serseɣ aṭabli-inu acḥal aya. Voilà. Acḥal n tikkelt i gulleɣ uɣaleɣ. Gulleɣ ḥenteɣ. D acu-agi, malheureusement, lḥemdullah daɣen mačči akk Leqbayel, irgazen n Leqbayel, nesɛa irgazen, lḥemdullah, mazal taqbaylit, mazal ṭṭfen di teqbaylit, mazal ttqadaren tilawin, mais malheureusement aṭas tura, mi walan taqbaylit tufrar-d, ṣafi ilaq ad nxeddem aya, tara aya, tara aya, c'est malheureux. Tanemmirt, tanemmirt-im. Sḥassfeɣ gma-tneɣ Arezqi yebɣa ad d-yernu, bṣaḥ ur yesɛi ara l'option-nni appeler bac ad d-yessiwel. Zakiya kif kif ur tezmir ara ad d-tekcem. Ṣaliḥa ulac-itt, Mennad ulac-it, Meqqran daɣenni, Ḥakima, Taseɛdit Kabil, wigi akk bɣan ad ttekkin, meɛna ur ssawḍen ara i wakken ad d-kecmen. Sḥassfeɣ, ur ẓriɣ ara amek i ilaq ad xedmeɣ i wakken ad ten-id-rnuɣ. Asawaḍ ar ɣur-k ay Akli. Donc, nexdem kan, sɛiɣ kra n yiseqsiyen i wakken widak i d-yesmeḥsisen ad fehmen timsal, ayɣer Sonia txeddem le programme-agi. Pourquoi tu fais des émissions sociétales? Ayɣer ad d-tawiḍ lehlakat n tmetti taqbaylit? Acu ur yettruḥuḍ ar udentist ay Akli? I wakken ad kkseɣ tuɣmest. Hatan ihi, acu ur yettruḥum ar ṭṭbib? I wakken ad ken-idawi. Akka. D ayagi ttɛaraḍeɣ ad xedmeɣ ula d nekkini. Ttɛaraḍeɣ ad kkseɣ ssus i ken-izedɣen. Hada, ulac d acu i d-tewwi Marikan, neɣ acu i d-tewwi Kanada, neɣ acu i d-tewwi la Suisse, neɣ la planète Mars. Sonia n yiḍelli, d tin n wass-a, d tin uzekka, n qabel d wabel. Sɛiɣ taqcict, sɛiɣ aqcic. Ẓriɣ amek i ttidiren, u ẓriɣ amek i ttxemmimen, u ẓriɣ d acu i ttxemmimen warraw-nneɣ i yellan di tmurt. Ttɛaraḍeɣ ad ken-id-sellkeɣ, wamag nekk ddunit-iw xedmeɣ-tt acḥal aya. Hatan acuɣer Sonia thedder akkagi. Walaɣ yiwen sgellin yexdem-iyi-d commentaire, iruḥ ixdem-it deg yiwen n groupe. Yenna-yas tameṭṭut-agi ulac d acu tesɛa, iban belli tehlek, tuɣ-itt deg wallaɣ-is, ḥaca ɣef lecɣal-agi thedder. Nniɣ-as acu k-yawin d annect-agi i wakken ad fehmen ɣef wacu i d-txeddmeḍ les émissions-agi, xaṭer tura nekkni teẓriḍ am wakken i s-yenna uqbayli zik, asmi heddren taqbaylit-nni taqurant. Nɛam. Yenna-yas, nekkni nesɛa iles ɣezzif, afus wezzil. Am uɣuccaf. D iles-nneɣ i ɣ-iɣelben, nhedder aṭas. Am uɣuccaf, teẓram d acu d aɣuccaf? Crocodile. Crocodile, aqemmuc d annect-at, ma d agla d ifassen-is annect-aten. Akka. Hatan ihi. Donc, yelha, nekkini tamuɣli-inu ɣef lecɣal-agi txeddmeḍ d ayen yelhan, xaṭer ayɣer, s les émissions n tigad-agi ara naẓ ar zdat, ara nissin d acu-yaɣ, ara nkuriji les erreurs-nneɣ. Ma yella kra bla tigad-agi, ad nɛac kan am zik-nni, am yerna akken, semḥ-iyi. Timura. Semḥ-iyi, tidwilin-agi i d-theddreḍ tura, d nekk i tt-ixedmen, Sonia. Keččini tadwilt-inek d tadwilt n tsertit. Saɛid yesɛa tadwilt n tsertit. Ḥamid yesɛa tadwilt n yidles. Zakiya tesɛa tadwilt n l'économie. Nasima tadwilt n ṭṭbib. Melɛid tesɛa tadwilt n psychologie. Llant aṭas n tedwilin di Radio Numidia. Akka. Nekkini Sonia Ayt Ḥmed, ḥemmleɣ ad hedreɣ ɣef wusu. Celɛeɣ tura, yella win ay yeskecmen iman-is deg-i, bɣiɣ ad hedreɣ ɣef wayagi, axaṭer tregglem yakk ar Canal Plus, tregglem yakk ar les chaînes étrangères. Nekk bɣiɣ ad ken-id-rreɣ ɣer teqbaylit. Ad teslem i teqbaylit s teqbaylit. Akka. La question nniḍen, irkelli deg umecwar-inem, di lxedma-inem, anwa la personnalité i d-invitiḍ qui t'a marqué et ayɣer? Ḥusin Ayt Ḥmed, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ar ɣur-s i d-lemdeɣ, ḥemmleɣ-t uqbel ad t-issineɣ, gmiɣ-d s tektiwin-is, s yis i ḥemmleɣ taqbaylit. I widak i s-iqqaren Ḥusin Ayt Ḥmed contre tamaziɣt, mačči d amaziɣ, d netta i yesḥefḍen taqbaylit. Lliɣ meẓẓiyeɣ mi ttaruɣ isem-iw s tfinaɣ. Meẓẓiyeɣ asmi ḥefḍeɣ d acu d amennuɣ. Wass-n fi meslayeɣ yid-s, xedmeɣ-as l'interview en 1990, tinna teqqim-iyi d ccama. Akka, Jamais, jamais, jamais ad ttuɣ lehdur-is. Pourtant, ɛerḍeɣ-d lwali, ɛerḍeɣ-d lministre, ulac anwa ur xdimeɣ ara lwinnat, l'interview, ruḥeɣ ɣer la foire, les ambassadeurs, ufiɣ dinna yakk, ḥefḍeɣ taspenyulit, i wakken ad hedreɣ i l'ambassadeur n l'Espagne s tutlayt-is. Meɛna, Ḥusin Ayt Ḥmed yif-iten akk. Hata, mačči mi d ɛemmi. Ma nniɣ-am-d, inaẓuren-nneɣ irkelli ɛeddan yakk ɣef ufus-im, aṭas i d-tewwiḍ, aṭas n tedwilin i txedmeḍ, aṭas i nessen, axaṭer ẓriɣ llant temqessin anda nniḍen am la chaîne 2, aṭas i nessen s ṣṣut-inem, aṭas i nessen s yisem. Anwi les chanteurs i d-invitiḍ, ils t'ont marqué, yeɛni tḥusseḍ belli d inaẓuren imeqqranen? Ils m'ont tous marqué, mačči question de marqué. Teẓriḍ ay Akli, imi d-tenniḍ nessen-iten yis-sen, mačči yebɣa ad d-yini ur ttwassnen ara. S Radio Numidya i d-llin ulawen-nsen, xeddmen tidwilin 3 swayeɛ. Yerna heddren d yimsefliden, heddren d wid i ten-iḥemmlen. Jamais tefka-yasen la chaîne 2 l'opportunité-agi-nni. D'accord? Iɛedda-d Ayt Mangellat, mačči d Ayt Mangellat umi xedmeɣ l'interview en 1991 i d-ufiɣ di 2011. Mačči kif kif. Ur ẓriɣ ara acuɣer i ibeddel kul wa d ṛṛay-is. Takfarinas, 2005 mi t-id-wwiɣ, yenna-d Radio Numidya, c'est le scoop de ma vie. Awal-is yeqqim-iyi ar ass-agi. Le scoop, d acu-t un scoop? Un scoop yettusemma lḥaǧa ur tt-yurǧa ara yakk wemdan. Ad d-teffeɣ ṛṛadyu n teqbaylit di Marikan. Yidir, kif kif. En 2009, imi t-id-ɛerḍeɣ ɣer la Radio Numidya, yenna-d a Sonia, ṛṛadyu-yagi-nni inem tefka-yaɣ awal, tamurt-nneɣ, tamurt-nneɣ ur d-yesɛi ara ad d-nini ayen akka i d-neqqar ɣur-m. Muḥemmed Ɛellawa, mi d-teffeɣ tesfift Lḥubb-iw d amezwaru, xedmeɣ-as l'interview, kif kif, yewhem, yenna-d waw, d acu-tt akkagi ṛṛadyu-yagi, ansa akkagi d-nulfa? Amer d lebɣi, wigi cwiṭ kan. Teẓriḍ ce qui m'a marqué, tenniḍ-iyi-d qui t'ont marqué. Xelwi Lwennas, Crifa, Belxir Muḥend Akli, Ḥabib. Acuɣer i d-nniɣ akka? D Yidir. Acuɣer i d-nniɣ akka? Rmuten. Ad ten-yerḥem Ṛebbi. U deg ussan-nsen ineggura, Crifa, lukan mačči deg Radio Numidya i iruḥen s axxam-is, tṣewwer-d yid-s, tfilm-itt-id, tili iǧernanen, iɣmisen, radyuwat, tilivizyunat, ulac d acu ad d-afen. Ass i temmut, ad tt-yerḥem Ṛebbi, d les photos n Radio Numidya, ula d logo i yettwin deffir, win i d ɣef les photos n Crifa. Si Marikan i newweḍ ar tmurt, wid i yellan dinna zdat-s ur slin ara belli tettmettat. Slan, skaddben-d. Muḥend Amalul, ass n fis xedmeɣ la cagnotte dagi, nekk ad t-id-iniɣ, qqareɣ-d ismawen, ur ttagadeɣ yiwen, ma denbeɣ awit-iyi ar lḥebs. Muḥend Amalul n Radio, imi mačči d netta i d-ixedmen la cagnotte, mačči ɣur-s i d-tɛedda Crifa, iruḥ yenna-yasen ḥadret ad s-tefkem idrimen i Sonia, axaṭer tettaker Leqbayel. Crifa ulac d acu tt-yuɣen, tesɛa idrimen, tesɛa wihin, tesɛa tihin. Sɛeddaɣ-awen-d Crifa, ad tt-yerḥem Ṛebbi, teḥka-d akk ddunit-is. Da. Tettḥellil, tenna-yawen-d fket-iyi-d s wacu ad d-aɣeɣ lekfen-iw. Tugim ad tt-tɛiwnem. Ass n fi temmut, ruḥem txedmem-d akk les photos-ines di Facebook. Ad tettru. Ad nru f uqerrawen-nwen, ncallah. Amezwaru di yerẓan d Muḥend Amalul n Radio Pluriel. D netta i d-yebdan ddiɛayat-agi n Sonia tettaker Leqbayel. Donc, wigi, ils m'ont marqué, xaṭer ad ten-yerḥem Ṛebbi, mmuten, weǧǧan-d awal-nsen, sɛiɣ-t di les archives. Azekka, ur ttsetḥiɣ ara ma ad ten-id-adreɣ, xaṭer sɛiɣ d acu ara d-iniɣ fell-asen. Hata. Ma nniɣ-am-d anwa aseggas i tferḥeḍ yakk di ddunit-im? Amek? Asmi ferḥeɣ deg ddunit-iw? Aseggas i tferḥeḍ di ddunit-im d anwa-t? 31 août 1993. D acu-t? D acu-t, d acu-t? D ass yifen akk ussan. Ar ɣur-i nekkini, asmi i d-yessuter Nurdin i zzwaǧ, nniɣ-as nɛam. Nniɣ-am anwa ass ay tḥezneḍ yakk di ddunit-im? Asmi tḥezneḍ di ddunit-im. 2010. Ma nniɣ-am ṛṛadyu Numidya, xas ulamma tesɛa akka i d-nenna irkul, tesɛa amezruy lqayen, tesɛa tudert iǧehden, ayɣer tugi ad tnaqel di tmetti taqbaylit? Est-ce que d nekkni s Leqbayel ur kem-nefhim ara? Neɣ est-ce que d kemmini ur d aɣ-nefhim ara? Amek i tebɣam ad ken-fehmeɣ? D acu tettṛaǧum seg-i? Kul ass qqareɣ-t-id. Fkiɣ nekk aseqsi d-qqareɣ, acuɣer i d-tugi? Xaṭer nudaɣ-d akk ur d-ufiɣ ara. Les commentaires i ttwaliɣ, rregmat i d-ttreggmen lɣaci, acu i d-qqaren? Algéroise, taɛrabt, arraw-is ur heddren ara taqbaylit, tamrabeḍt, tineslemt. Ayɣer? Xaṭer qqareɣ-d ncallah, lḥemdullah, besmellah. C'est clair et net. Ur yi-tḥemmel ara, parce que c'est Sonia Aït Ahmed. Clair et net. Tura ad tt-nextem, arraw-im, am akken neẓra kkren di Marikan, xas ulamma Zinu dagi i ilul. Walaɣ nekkini, xas ulamma nezmer ad d-nini yeǧǧa-ten baba-tsen meẓẓiyit kan, ur meqqrit ara asmi yemmut Nurdin, fell-as yeɛfu Rebbi. Wakken ɣran, sɛan niveau universitaire i sin, u Kamil, il a été primé par Uqbel Kamil, zwar Zinu en 2014. Zinu daɣen 16 n sna i d-yewwi lbak di leɛmer-is, yella meẓẓi. Meɛna Kamil, acuɣer i heddren fell-as akk akken i lɣaci yekker waḍu? Xaṭer telsa taqendurt n Leqbayel. Akka? Taqendurt, lukan ur telsa ara taqendurt n Leqbayel, ulac wa d-yinin attan Kamilya Leɛǧaǧ tewwi-d lbak d tamecṭuḥt. Wakken i k-qqaren arraw-im ur ḥricen ara, arraw-im d ivoyous-ten, arraw-im wihin, arraw-im tihin. Asteqsi i t-id-tefkiḍ, acuɣer arraw-im ur heddren ara taqbaylit? Winna nekkini ur zmireɣ ara ad am-t-id-fkeɣ, axaṭer nekkini ẓriɣ belli llan Leqbayel i yellan di tmurt n Leqbayel ur heddren ara taqbaylit. Nekk arraw-iw bran i teqbaylit asmi yemmut baba-tsen, ad t-yerḥem Rebbi. Kamil txeddem tidwilin deg Radio Numidya. Zinu kif kif. Imi ur heddren ara taqbaylit, amek i heddren i jeddi-nsen? Amek i heddren d twaculin-nsen di tmurt? Kamil truḥ ar la Californie, atni dagi ṣḥab la Californie i d-skiddben, ma yella skaddbeɣ-d. Thedder s l'anglais, ayɣer? Xaṭer teẓra belli di San Francisco, Imarikaniyen yakk heddren l'anglais. Beṣṣeḥ, imi d temɣarin-nni ur nessin acemma i lḥaǧa taqbaylit, eh ben, terẓa aqerruy-is ad d-tessufeɣ iman-is. Mačči s teqbaylit. Mais acuɣer complexé-nt dagi? Tmurt ur heddren ara taqbaylit. Nekk ur fisen ara, c'est 2011. Akka? Wukud ara thedreḍ? Ulac acu xedmen yis. Wagi aql-i nniɣ-t-id. Wali lḥala ideg i d-teggra yemma-tsen, walan d acu yenɣan baba-tsen. Il me reproche ça à chaque fois. Lukan nejmiɛ idrimen-nneɣ, tili ten-ufiɣ nekkini ass-nni fi kecmeɣ ɣer sbiṭar. Tili ten-ufiɣ nekkini ass-nni fi l'assurance, Leqbayel ugin ad t-id-ɛiwnen. Ok? D ayagi ɣef teqbaylit. Tura, ad fkeɣ awal aneggaru. Iniɣ sin imeslayen. Ad aɣ-yezwir ufan ad nekkes leḥseb. Ufan ad nuɣal s abrid. Ufan ad nuɣal s wallen. Ufan ad nesres lmux-nneɣ ɣer lqaɛa. Ufan ad nerfed taqbaylit. Ufan ad as-nemjamal. Ufan ad as-neddukel. Ufan ad nekkes faruq. Iṣaden ddɣel. I la yettfuǧǧuɣen ass-nni. Radyu Numidya, Sonia Ḥmed, seg ulac texdem radyu. Lemmer tesɛa les moyens, balak ad texdem kter. Ur d asent-ttak ara afud, ad nili d weltma-tneɣ, ma telha-nneɣ, ma diri-tt-nneɣ. Ayɣer ur d asent-ttak ara afud i wakka ad teǧǧuǧǧeg taqbaylit? Taqbaylit tesǧuǧǧeg-itt di Marikan, taqbaylit tesǧuǧǧeg-itt deg umaḍal, axaṭer ṣṣut-is yebḍa amaḍal. Ufan, akken i tt-qqaren at zik, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Awal n taggara i kemm a Sonia. Tanemmirt ay Akli, uqbel awal n taggara, terna-d ar ɣur-neɣ Dalila, tebɣa ad d-tini awal, ad s-iniɣ azul. Ina. Azul a Dalila, azul, ɛeslama. Azul a Sonia. Anṣuf yes-m. Mselxir fell-awen. Ɛeslama. Bien, ferḥeɣ aṭas mi n-walaɣ ass-agi Sonia. Ça fait plaisir de l'entendre. Lḥemdullah, salamat. Tuɣal-d bxir wa ɛla xir ɣur-neɣ. Yesselmek. Aql-i ssawaleɣ syagi deg tmurt. Lɛeslama-inem. Ad tt-ntabeɛ Sonia, Allah ibarek, ad tt-iḥrez Rebbi. Aṭas i tessaki tlawin, c'est pour ça ttwaḥemmleɣ. Xaṭer lliɣ-as-d-ddalent i tlawin. Ala, c'est que les conseils, Allah ibarek, ad tt-iḥrez Rebbi. Ma d win ma d imcumen, ad ten-ibɛed Rebbi fell-am a Sonia, a weltma. D ayagi ara d-nini. Teɣzi leɛmer-im, ṣaḥit. Tanemmirt-im. Yeɛni, aql-aɣ akk yid-m, lḥemdullah, salamat a weltma, ncallah. Ncallah, nessaram dagi. Ruḥ di Ma Faṭima Mesɛud, dayen tebdel tamurt. Sonia, kemmel, kemmel, ur ttruẓu ara. Ifadden, j'espère, wigad i iheddren. Aql-aɣ yid-m. Donc, acu ara d-iniɣ, aql-aɣ yid-m, donc, igerrzen. Tanemmirt-im a Tanidela. D acu i yesferḥen ass-agi a Sonia? Naɛam. Le groupe-agi d-ilulen, le groupe-agi Les Amis de Sonia, wa di Fransa. Marikan ulac, arǧu ad k-id-ḥebseɣ da. Ulac Marikan. Di Kanada. Di Kanada, Fransa, akk tmurt. Wid n Marikan, llan si Bwira, llan si Bgayet, llan si Tizi. Donc, llan si Lezzayer, si Parce que ayɣer wigad-agi i d as-yenna, wigad-agi i yebɣan akken qqaren, ur ssawḍen ara, ɛla xaṭer ass-a, azekka, slazekka. Axaṭer neẓra ccɣel yezdi, neẓra win yettun jamais ad as-iwqeɛ wergaz. Wagi d gazuz. Ass-agi bɣiɣ ad d-iniɣ, medden, ul-iw zeddig am aman. Ma d wid i d-yennan, skiddib f lɣaci, ad sen-teqqar sɛiɣ lkanser i wakken ad t-yaker, kan fkan-as-d medden idrimen, acu tt-yuɣen. Ad wen-iniɣ, ncallah, yakk ayen i d-nnan, d ayagi kan ara d-iniɣ. D aya. Tagi d tiririt ara sen-fkeɣ. Ma d wid i iḥussen ukreɣ-ten, attan teɣdemt, attan la justice da. Acu tettraǧum i wakken ad tdipuzim plainte? Hada, win yeẓran ukreɣ, ad awen-d-yectki. Yufrar-d ad s-xedmen accroche-pied. Faut pas écouter. Hata. Faut pas écouter Sonia. Toujours les braves. Ruḥ ad twaliḍ. Ɛni d nekkini qui écoute, mačči d nekk, d kunwi i yettamnen. Meskin Akli yeṛwa rregmat, ula d les menaces yerna-tent-id. A Sonia, a Sonia. Yufrar-d ad s-xedmen les croche-pieds, akka s teḍra i Ferḥat Imaziɣen Imula, akka s teḍra i Nekkini qerḥ-iyi lḥal, xaṭer Ferḥat yeẓra anti d Sonia Ayt Ḥmed. Yessen-iyi, ulac d acu d-yenna. Ass kamel ṣḥab lmak ay d-reggmen, ay d-kkaten, netta yessusem. Nekk d ayagi kan i d-nniɣ. Ferḥat yeqqar i wakken ad sen-yini terbaɛt-is, tameṭṭut-agi ǧǧet-tt tranquille. Nekk yeqqar-iyi-d mačči ṣḥab lmak, mačči d widak. Bṣeḥ ad yini wi mačči ṣḥab lmak. Ur t-id-yenni ara. Ad yini eǧǧ tameṭṭut-agi ad texdem ccɣel-is, ur t-id-yenni ara. Alors que sɛeddaɣ-d une vidéo-ines di 2010, yenna-d, a Sonia, xas ad d-lalent rradyuwat nniḍen, nekkini ad kem-ɛiwneɣ, ulac win ara m-yekksen amkan-im. 2020, yeẓra yakk d acu i d-yeḍran, yessusem. Am netta, am yakk icennayen i d-iɛeddan sya. Sonia, la solidarité telha gar-aneɣ, normalement, ma d wid imcumen-agi zemren ad ten-neɛfu, ncallah. La ɣaleb, nekkini ur ssineɣ ara abrid ar lbar. Nutni dinna i ttemɛawanen, dinna i ttemyufan, ttemyettafen. Nekkini aql-i weḥd-i di Marikan. Anɛam. A Sonia. Anɛam. Ad asen-iniɣ kan sin imeslayen i wigad-agi ad d-iqqaren Sonia c'est une Algéroise, Sonia d taɛrabt, Sonia, ad asen-iniɣ ma yella wi ssnen taqbaylit-nni, ma yella win iheddren taqbaylit taqurant am nettat, ad iruḥ ad tt-iqabel. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Sonia leɛmer teɛriq, d'ailleurs, ussan-agi iɛeddan ttwaliɣ les publications en arabe-ines, nniɣ-as, je Akkagi, d urfan, d urfan. Puisque Sonia d taɛrabt, anef-as ad d-taru s taɛrabt. Piratini. D nekk, xaṭer qqareɣ-t-id ma hedreɣ s l'anglais, awal yeqsed wid umi t-ceggɛeɣ, mi d-hedreɣ s taɛrabt, llan wid ad t-yeɣren, kul yiwen heddreɣ-as s tutlayt i ifehhem. Eh ben, ça nous a étonnés, tout le monde a l'habitude de t'entendre en kabyle, taqbaylit-nni taqurant. Twalaḍ? Nexleɛ deg yilas les publications. Ma d muha xaṭer sɛerqen-aɣ-ten. Wid yettenṭqen imir s taɛrabt. D winna, sɛerqen-aɣ layat, am akken yeqqar. Ad sen-iniɣ tanemmirt yakk i widak i d-ixedmen le logo n Radio Numidya, comme, amek i s-teqqarem ay Akli, ḥeqqa ur ẓriɣ amek i s-teqqarem s trumit. Keččini bac akken i t-id-terniḍ, d acu i t-tekkaḍ? Amek? D acu i t-tekkaḍ i wakken ad d-yeffeɣ logo? Ad d-yeffeɣ cadre, cadre, ma s-tekkaḍ i lkadr-nni ad d-ffɣen, après tmerkiḍ Radio Numidya i d-sayi. Ok, wid i iḥemmlen Sonia, deg les photos de profil-nwen. Ẓer, wigad i iḥemmlen Sonia, wigad i iḥemmlen Sonia, ayen s idisan-is. Wigad i tt-ikerhen, au moins ur sfuǧǧuɣen ara. Ad tt-ǧǧen, Ad teǧǧun ad texdem. Ulac wi s-izemren, Sonia tesɛa mliḥ la base, Sonia. Qqaren-ak, yettak Rebbi lhemm i wid i s-izemren. Nekkini aql-iken tettwalim deg mi ara d-kkreɣ di lehmum, xaṭer yeẓra zemreɣ-asen. Am akken i yeqqar, ad yefk Rebbi. Aṭas i txedmeḍ i tmeṭṭut taqbaylit, aṭas i twellheḍ, aṭas i tɛettbeḍ ɣef lɣaci ur nesɛi lxir, ad m-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, ddunit-agi ur ẓriɣ ara amek tga. À chaque fois ma yekker-d walbeɛḍ fehmeɣ ara lɣaci-nneɣ, ur nesɛi ara kra, tissas ad d-nɛiwen, d aɛiwen albeɛḍ. Nekkni toujours nesseɣli, nesseɣli lɣaci, ur ẓriɣ d acu lfayda yellan deg wayagi. Akkagi. Nekkini, Radio Numidya tedɛa fell-i, tedɛa-yi, teqqar-iyi-d ass kamel, am yefk Rebbi ayen i waya tedhuḍ i wakken ad iyi-tettuḍ, d ayen i yeḍran yid-i, aql-i ass kamel ad ttemɛebbareɣ, akken yeqqar Ḥasan Aḥras, ttnaɣeɣ d ddunit, ttnaɣeɣ d lɣaci, ttnaɣeɣ d yiman-iw, i wakken ur sɛiɣ ara lweqt i wakken ad d-lhuɣ d tedwilin-iw, ad d-uɣaleɣ ɣer ṛṛadyu-inu. Hatan d acu. Akka, Sonia, taggara, kra sseɣlayen. Ncallah, d widak i ibennun ay ǧehden ɣef widak i ɣ-yettɣḍaḍen lɛibad. Ncallah, d ayen i nessaram. Ad s-nini i widak i d aɣ-d-iḍefren, surfet-aɣ ma d agla nɛeṭṭel fell-awen, tanemmirt ɣef tekḍi-nwen, tanemmirt mi d aɣ-d-tettabaɛem. Tanemmirt s teɣzi leɛmer-im. Nekk ad wen-iniɣ yir kulli tanemmirt-nwen, FFS, ḥemmleɣ-ken. Akken Sonia FFS, fière. Ça va comme ça ? Ça va ? Tura Ḥusin Ayt Ḥmed yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Nniɣ-awen-t-id, ass-agi, kra n win ad t-id-ireggmen ay d-yaf da. Asfegder, axaṭer yella ad yerr iman-is, tura imi ulac-it, nekkini, awḍet kan ar dagi-nni, qḍut ad tawim. Ha-t-an d acu ara d-iniɣ. Yid-neɣ i d aɣ-d-ittwaḍen. Dda Ɛli Si Beccar yenna-d, aql-i ur ẓriɣ ara anda i ẓriɣ ad hedreɣ. Yexdem yiwen n live weḥd-s. Tanemmirt s teɣzi leɛmer-ik ula keččini, tanemmirt-ik bxir ar ɣur-neɣ. Ha-t-an ugin ad ǧǧen medden. Akken mkul ass ttceggiɛen-iyi-d tura atan uɣalen ttceggiɛen-ten i widak i d-yettɛawanen i wakken ad ten-sfeclen ula d nutni. Nekk ad wen-iniɣ aql-aɣ da, mazal ur nemmut ara. Ass-a. Anɛam. Anda i tella Lwennas? Mazal, mazal ma d-yebbaɛzeq. Ncallah. Kra n win i d-imennan lmut yemmut. Cḥal i d-yeslan lmut yezwar-iyi. Cḥal n wid yemmuten. Yerna mazal ǧǧiɣ-ten di ẓẓami, teẓriḍ. Mmuten, mazal-iten i wakken ad ten-waliɣ, ad ten-id-mmektiɣ. Cḥal n yiwen i d-yessufɣen comme il faut. Hata, le 8 octobre ad s-xedmeɣ tajmilt, xaṭer yemmut le 8 octobre 1901. Wagi atan da, deffir weɛrur-iw, deffir tuyat-iw i d-yettbeddan. Anda yedda yid-i. Donc, Buṭraman ad iqerreb. D ayagi kan ara. Ar tufat, ar timlilit, iḍ ameggaz.